Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat dan karunia Allah, dengan maunah dan maghfirah Allah, sehingga cita-cita geutanyoe bak malam nyoe, doa geutanyoe uroe dan malam, supaya Allah Ta'ala neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk taamalkan, tamuliakan, tasyukuri nikmat Allah nyang ka lheueh neuberikan keupada geutanyoe insan, keupada geutanyoe manusia nyang na dalam rhueng donya nyoe deungon cara memuliakan kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bermacam kegiatan keagamaan, dengan bermacam kegiatan kebajikan yang mungkin untuk geutanyoe lakukan sebahagian daripadanya adalah keuneubah amanah amalan nyang meutarekat turun-temurun daripada indatu-indatu geutanyoe nyang ka dilée bak watée jameun. Karena keberkatan daripada buet nék di jameun, akhirnya keberkatan nyan trok bak geutanyoe. Pakon meunan? Dikarenakan doa daripada ureuëng nyang beribadat. Adak pih lé geutanyoe hana gét tatu'oh kiban asoe ibadat nyan. Maksud daripada tujuan dan ibadah nyang tanyoe lakukan, tapi tanyoe talakukan. Pedoman geutanyoe hanya berpijak pada kebajikan yang pernah dinampakkan oleh ureuëng-ureuëng nyang leubeh awai bak geutanyoe, teumasok lagée acara geutanyoe dan keugiatan geutanyoe nyang na dalam gampông. Jeuet tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe hana leupas daripada doa-doa ureuëng awai. Até takheun ureuëng awai nyan, Teungku, bék tapike lé geutanyoe ét nék tanyoe mantong. Bahkan di antara orang-orang yang telah duluan berbuat baik, mereka itu benar-benar ahli dalam kebaikan, mendapat rekom Allah. Yang menjadi guru kebaikannya adalah malaikat Allah, yakni malaikat Jibrail. Antara lain, doa Nabi Allah Ibrahim sampai dengan hari ini, geutanyoe umat Nabi Muhammad, Rasulullah itu adalah keturunannya, silsilah darahnya, trok bak Nabi Ibrahim, trok bak Nabi Adam. Dan doa Nabi Ibrahim nyan keunong cit. Artinya keunong putra na bermanfaat antara lain keu geutanyoe walaupun ka bak ujong. Geutanyoe nyang ka mudah taibadat, hai na lah taibadat, nyan bék teukabô. Tanyoe uroe nyoe na taseumayang limong watée, doa nyan awai dilée geulakée lé Nabi Allah Ibrahim, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Jami'il mu'minina wal mu'minat yaumal yaqumul hisab. Orang-orang beriman, tanyoe mantong tapeugah beriman, tapi meunyoe taneuk peugah iman droe tanyoe, tanyoe hana tateupeue boh nilai. Meubalot-balot, meulawok-lawok. Hana peue tajak peuteujalok droe di tanyoe jeuet keu asoe syeuruga, keucuali memang ridha Allah geubri keupada geutanyoe hamba. Doa Nabi nyang na dalam Al-Quran, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab." Nyan doa nyan na tadeungoe-deungoe lé geutanyoe geubaca lé teungku imum, geubaca lé gurée-gurée. Di saat ada acara-acara kebaikan, ta-amin lé geutanyoe. Dasar doa nyan pane? Ata Allah Taala peutreun. Nyoe meunoe cara meulakée neupeugah lé Allah. Neupeuteuntée lé Allah Taala kalimat, neujok bak malaikat Jibrail, neuyue jak intat keunoe bumoe geuyue jok keupada ureuëng-ureuëng nyang neuarahkan lé Allah. Geutanyoe nyang ka rhot dalam buet nyang salah. Teukeudi meunyoe memang beutôi-beutôi taneuk taubat keupada Allah, taubat nyan wajéb. Meninggalkan, menjauhkan kemaksiatan itu adalah aturan perintah. Tetapi lé geutanyoe bék salah kaprah. Ingat, usaha geutanyoe, buet geutanyoe beumeuikat deungon doa. Lheueh tapeubuet, tapujoe bak Allah, pujoe bak Allah nyan doa. Lagée doa Nabi Allah Adam, nyang peurunoe Nabi Adam malaikat Jibrail. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Beutakheun lé geutanyoe. Karena agama nyan silsilah, tapeugah nyan doa Nabi Adam, geutanyoe umat Nabi Muhammad. Doa nyan uroe nyoe na dalam Al-Quran. Berarti Allah Ta'ala neujok keu Nabi Muhammad dan neujok keu geutanyoe. Karena jalan pulang menghadap Allah, jalan untuk menuju dalam ridha Allah tetap sama. Syurga nyang tanyoe lakée sama deungon syurga nyang geulakée lé nabi-nabi. Syurga nyang talakée-lakée lé geutanyoe lawét nyoe, neupeutamong lôn, ya Allah Ta'ala, dalam syurga. Neupeujiôh lôn, ya Allah, ngon keuluwarga lôn daripada neuraka. Neuraka nyang yö geutanyoe, neuraka nyan nyang geupeuyö droe lé Nabi jameun. Nyang yö ureuëng-ureuëng awai, sampoe troh bak ureuëng uroe nyoe mantong syurga nyan dit. Tanyoe berharap syurga, tetapi geutanyoe tidak mau berbuat yang diperintahkan oleh Allah. Nyan ghurur geukheun, tertipu. Tertipu dengan bahasa. Geutanyoe ka duek tapeugah-peugah, hana payah tataubat uroe nyoe, meunyo ka geukeuheundak lé Allah Taala geuneuk peumeu'ah, meu'ah cit. Nyan bahasa ulok-ulok. Meuhi ureuëng meutauhid, nyang kubé buet hana tauhid nyan. Jangan salah menilai bahasa agama. Jangan salah memahami nilai kebajikan. Maka nyang tanyoe lakukan malam nyoe, bermacam kebaikan nyang tanyoe peubuet. Tapeuhabéh putra nyang jeuet tapeuhabéh. Tainfak putra nyang mungken tainfak. Talawan peurasaan bacut-bacut sapo. Jadilah acara nyoe. Takhanduri maulid, peurintah Allah. Oi, peugah lé ureuëng hana peurintah khanduri maulud lam Quran. Geutanyoe nyang tapeubuet lé geutanyoe lam buleuen maulid. Peurintah-peurintah bi-bi makanan, berbagi makanan antar sesama orang Islam, bi makanan fakir miskin. Tapeubuet nyoe lé geutanyoe nyoe na silsilah, na istilah dalam agama. Tasanton aneuk yatim peurintah Allah. Allah neugunci syeuruga geutanyoe meunyoe tagunci peurasaan aneuk yatim. Allah neugunci syeuruga geutanyoe meunyoe tagunci peurasaan. Tagunci lé geutanyoe keuseunangan nyang na bak ureuëng-ureuëng gasien. Maka berbagilah selama kesempatan masih diberikan oleh Allah. Ha, walak pih tanyoe hana tatanyong tapeujak aju, tapi payah taya beuet. Hanjeuet jibuet ibadat nyoe tirée-tirée. Ka meunan lagée bak nek-nek geutanyoe, hase meunan. Nek geutanyoe geupeubuet jameun ata geungieng bak ureuëng jameun lom. Tapi na silsilah, ada ilmu, ada pengajian, ada pengarahnya, sehingga benarlah dalam pergerakan dan melakukan. Alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe jeuet tapeubuet-buet saboh buet dengan izin Allah, memuliakan kehadiran baginda Nabi Muhammad, yaitu mensyukuri nikmat kelahiran Nabi Muhammad dengan cara nyang ka lheueh tapeulaku lé geutanyoe. Karena Allah Taala ka lheueh neupeugah, lahé Nabi Muhammad rahmat, mensyukuri nikmat adalah ketentuan kewajiban bagi geutanyoe umat. Ha, ngon na Nabi Muhammad lahé aturan. Ngon lahé Nabi Muhammad lahé harta haleue. Lahé harta nyang hareuem. Nyang haleue geuyue cok, nyang hareuem geuyue keubah. Nyang mantong meubalot-balot haleue ngon hareuem syubhat. Trok Nabi Muhammad geujak peuteuntée ata nyan. Ngon lahé Rasulullah sehingga jelaslah jalan menuju dalam syurga. Ngon lahé Nabi Muhammad, jelaslah jalan yang mana yang perlu kita tidak menempuhnya, karena ujungnya akan kembali kepada neraka. Alhamdulillah, sigoe treuk, mantong na maulid lam gampông. Alhamdulillah, sigoe treuk, mantong na khanduri-khanduri lagée nyoe, acara lagée nyoe dalam gampông. Tapi bak teumpat-teumpat nyang memang teumpatnya hana geupeuidhin lé Allah sibeuo keudroe aju. Dan malam nyoe nyang lagak lom buet geutanyoe. Tanyoe malam nyoe tadong bak saboh masalah nyang neupeurintah lé Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Jadikan dirimu, wahai orang yang beriman, sebagai benteng dasar, sebagai jembatan. Jadikan dirimu itu sebagai orang yang mengajak orang lain untuk berbuat kebajikan dan mengajak orang lain untuk meninggalkan yang namanya kejahatan. Terima kasih kepada Teungku Keuchik. Terima kasih kepada mandum perangkat gampông. Terima kasih kepada para pemuda, masyarakat khususnya nyang na di sinoe, dan ureuëng syik kamoe Teungku Keuchik nyang na daripada jiran-jiran gampông geutanyoe, lagée neupeugah lé Teungku Keuchik bunoe, ikut hadir untuk mendukung acara nyoe. Adakah ini tidak bermakna? Alangkah mahal maknanya. Padum boh ayat lam Quran nyang neupeurintahkan amar ma'ruf nahi mungkar? Padum boh ayat Al-Quran nyang Allah Taala geuyue peugét droe geutanyoe ureuëng nyang menegakkan kebenaran? Pakon geupeurintah bak tanyoe lé Allah? Karena kita khalifah. Siapa itu khalifah? Manusia. Bagaimana ciri-ciri khalifah? Nabi neupeugah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Beurangkasoe mantong nyang tem peurintah amar ma'ruf nahi mungkar, nyan ureuëng nyan khalifah Allah. Malam nyoe tanyoe tapeugét acara, acara amar ma'ruf nahi mungkar. Pakon tapeugah acara amar ma'ruf nahi mungkar? Karena yang kita bicarakan pada malam hari ini adalah hasil daripada perjuangan Rasulullah. Nabi berjuang hanya untuk membenarkan yang benar, menyalahkan yang salah. Dalam istilah yang lain dalam Al-Quran, geukheun dengan basyira wa nadhira. Tanyoe panitia dakwah, tanyoe panitia tabligh, ataupun panitia pidato lah bahasa tanyoe, bahasa jameun. Nyoe tanyoe nyoe panitia agama. Saya berharap jangan ada pengkhianat setelah ini. Nyoe tahôi ureuëng, tapeugét pengumuman, taundang gob, tayue jak u gampông tanyoe, tapeugah na dakwah. Tangieng gurée-gurée nyang memang gurée nyan sepakat dalam rapat geutanyoe beurangkasoe. Bak kali nyoe, neuhôi lôn, neuyue jak lôn. Adak hana watée, adak han ék tajak, adak sakét, adak pulan, adak puléh. Tetapi keuheundak Allah Taala telah berlaku. Perjalanan udeb tanyoe ka lheueh na dalam keuteuntuan Allah. Hana peureulée lé geutanyoe tajak protes, karena geutanyoe ureuëng beriman. Ureuëng beriman adalah ureuëng nyang takwa, ureuëng nyang tawakal, ureuëng takwa, ureuëng tawakal. Manusia yang takwa lagi tawakal, maka tidak pernah kita merasa gundah. Sepahit apapun kehidupan yang kita rasakan, kita bisa pasrah terhadap keputusan Allah. Karena nyang geukheun deungon tawakal nyang beutôi, tanyoe hana peureulée tapeususah droe deungon masalah donya, karena Allah Taala telah menjaminkan kepada geutanyoe pakiban nyang gét meunurot Allah, nyan kheueh nyan nyang geujok kepada geutanyoe. Semoga lheueh acara malam nyoe siat. Neulakée treb that nyoe. Hai kada. Nyoe sigohlom meuteungeut. Ha, mata teuka mirah. Leumah meuleumpah leumah. Ha, bunoe beungoh lam ujeuen jak. Ha, beungoh ya ujeuen jeuem poh 8 teubiet dayah. Malam tan taék, baru teungeut-teungeut ka tajak lom. Nah, acara pengajian bunoe di peue nan, di Leuk-Leuk, di Bernut. Acara pengajian bak balai pengajian bunoe. Ha, ka poh 2 baru lheueh inan. Payah riwang lom keudeh u Jeunieb. Na meudeh ka trok keunoe tajak peubuet tawoe lom u Jeunieb, kan taistirahat jinoe siat. Kadang tareumpok éh meudua jeuem, tamita teumpat-teumpat éh barang-barang kapat, tapi nyan hase taéh cit. Ha, neutelepon lé jamai, neujak dari peue nan, ha, dari Laweueng, Na rombongan dari Laweueng neujak u Jeunieb, neujak u Dayah. Ha, lôn tanyong, "Ho neujak?" "Abi hai, kamoe ka trok u Dayah, nyoe reuncana hana kamoe woe ilée meunyo hana meurumpok ngon droeneuh. Ka keuh peudeh moto woe lom, lam ujeuen nyan woe lom." Ha, tanyoe meugrib, lheueh seumayang meugrib baru jak lom. Ada hai jak cit. Pakon hana, pakon tajak man tapaksa-paksa, ilôn pih kupeugah droe keu umat Nabi Muhammad. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, tanyoe ureuëng Islam pantang menyerah. Pantang mengeluh, apalagi mengalah. Hana cerita, ada hai wajib jak. Karena adak han tajak payah meujak cit. Tajak, hana tajak, tanyoe teutap meuiseuk-iseuk. Artinya, kita tidak ada tempat yang abadi dalam dunia. Geutanyoe dipaksakan untuk terus berjalan. Man meunyoe ka tajak, geuyue paksa droe jak bak hi teumpat gét lah. Meunyoe geutanyoe hana gét taturi nyang teuh nyang gét, jaklah bak jalan-jalan nyang deuh leumah gét. Keu gét hai tanyoe han tanoh. Teumasok bak malam nyoe. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugah dakwah, na ureuëng tanyong keupeue lé dakwah sabe-sabe. Putra na faedah sabe na dakwah, hana perubahan sapeue, peue tapeugah dakwah sabe. Ha, bahasa. Ék na teuma bahasa nyan, hai lôn bunoe bak keuchik kudeungoe. Tina. Oh, na i gampông nyoe, teupeu keuchik, kita geudeungoe pat laén, ha, teupeu cit. Meunan lah kira-kira. Kan hana perubahan. Tanyoe tateurimong agama nyoe, uroe nyoe ka kon lé ngon até. Lé ureuëng nyang peugah pih kadang kon ngon até. Sesuatu yang dibicarakan bukan dengan hati, maka yang mendengarnya telinga. Wa qala Amirun bin Abdul Qais, dasar ata nyoe adalah ata nyang neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Allah Isa jameun. Ata nyoe dasar droe neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa. Dudoe neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Isa. Peue neupeugah lé Allah, "Hai Isa, bicarakan sesuatu yang Aku perintahkan dengan hati. Jangan engkau berbicarakan dengan lisan. Perintah manusia itu untuk menyembah-Ku, bukan untuk mengenalmu. Perkenalkan Daku pada hamba-Ku siapa Daku sebenarnya." Tugaih gata, hai Musa, tugaih gata, hai Isa, peuturi lôn bak hamba lôn. Lheueh gata tapeuturi lôn, maka lôn lah nyang akan peuturi soe gata. Maka dalam Al-Quran, kalimat nyang tareumpok, "Ya ayyuhan nas wa'budullah, inni la rasulun." Wa'budullah, sembahlah Allah. Itanyong lé ureuëng, "Soe kah?" Baru peugah, "Lôn nyoe rasul Allah." Itanyong kon, geuh tapeugah haba barang kapeue kan gadoh tatanyong, na katuri lôn. Ma meunyoe ureuëng berigen nyang deungoe ka itanyong, "Soe mangkah?" "Oh, hana ka tasoe lôn kah? Hana pat gampông keu ikah?" "Oh, ulok-ulok kah?" "Ka ulok-ulok lôn ka gét kah?" Ka habéh. Tapeugah haba ngon aneuk teuh, tapeugah haba ngon barangkasoe. Bék ilée tapeugah gob aneuk droe teuh. Dengan bahasa tantangan, dia tidak mau mendengar. Itanyoe ngon aneuk teusalah tapeugah haba. Inilah nampak begitu jauhnya kita dengan aturan agama. Permasalahan dalam agama, wasilah yang na dalam agama, sudah selesai semuanya. Dari masalah kecil sampai dengan masalah besar. Masalah kecil masalah dunia, masalah besar adalah masalah hari kiamat. Hana masalah nyang paleng rayeuk nyang geuna ikeue mata geutanyoe. Hana masalah nyang habéh raya dalam donya nyoe, keucuali masalah maté teuh, meunyoe hana seulamat iman. Dan hana masalah nyang habéh raya dalam udeb nyoe, keucuali masalah nyang na bak uroe kiamat. Pakon? Karena nyan akhir daripada masalah, kalau tidak syurga, itulah neraka. Kiban bahasa Luqmanul Hakim keu aneuk, "Ya bunayya," katanya. Luqmanul Hakim até na naseuhat aneuk ngon até. Neupugoe aneuk teungoh malam, awai neuyue éh. Kira-kira jeuem poh 3 malam neupugoe. "Ya bunayya," hai aneuk meutuwah, ka beudôh neuk siat. "Ya bunayya, wahai anakku." Tanyoe gam tahôi keu aneuk teuh. Nong tahôi keu aneuk. Namanya yang kita sebutkan bukan panggilan keakraban, maka ini salah. Karena meunyoe tahôi nan, nyan ka teuntèe hana ikhlas teuh. Tetapi karena bahasa ureueng tuha, neuk keunoe ilèe, karena bahasa nyan maka, neuk keunoe ilèe, nyan pajan takheun neuk, até gèt, até gèt badan teuh. Nyang teungoh paih ulèe teuh neuk, nyang teungoh karu ngabui. Oh, piôh-piôh. Tanteng aneuk nyoe. Nyan akai ma, meunan si akai ya. Padahai nyang geuyue peugah haba ngon aneuk jih nyan manyak. Maka harus peugah haba bahasa nyang lembut. "Ya bunayya, wahai anakku, aqimis shalah, lakukan salat. Ya bunayya, wahai anakku, innal hayata fid dunya furada, fazkur linfiradika." Itu kata-kata indah. Nyang bahasa Luqmanul Hakim sampai ngon uroe nyoe mantong na tateupat baca. Man pakriban nyang beutôi. Dudoe bahasa nyan neuteurimong lé para ulama. Daripada haba nyang neupeugah lé Rasulullah, Rasulullah neudeungoe daripada Jibril. Ata nyan ka lheueh neupeugah lé Jibril jameun bak nabi-nabi awai. Antara laén, "Iza kanal kalamu minal qalbi, sada'a fil qalbi." Kalau kamu berbicara melalui hati, maka itu bahasa, bahasa geutanyoe nyang iteubiet dari até, nyan meulekap dalam até. Sada'a fil qalbi. Wa iza kana minal lisani, lam yujawizul azan. Dan kalau seandainya yang berbicara itu lidah, maka tidak lepas daripada, tidak akan pernah bisa melampaui telinga. Jadi, meunyoe tapeugah haba ngon abah, tahôi aneuk tanaseuhat. Tapeugah haba ngon bahasa tanyoe ayah. Tapeugah haba ngon bahasa tanyoe ma. Artinya, tanyoe tajak perkenalkan droe bak aneuk. Watèe tapeugah hana item peudeh, takheun dudoe hana katuri lôn kah, ka kalawan lôn kah, na katasoe lôn kah. Aneuk miet teuka meunan tahôi, peue kai ma kèe ka pungo. Peue kai ka nyan pak meurampot. Peue lé droeneuh itanyong lé aneuk miet jih hana muphom. Peue, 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 peue ka bunoe ka tamiyueb, lagèe tapeugah haba ngon ilèe. Aneuk manyak tuloe ruek, nyan tapeugah itanyong. Aneuk manyak raya ulèe tot. Nyan ibeudôh aneuk iriwa. Nyang deudeh. Putra lé neupeugah bunoe. Nyan jih membutuhkan kan bahasa nyan. Takheun lé geutanyoe, hana katuri lôn kah nyoe. Ureueng peulahé keuh. Nyan meunyo aneuk miet tungang keu iseuôt, mai droe nan turi lôn. Idroe nan tanyong bak lôn, na kuturi droe. Nyoe kutanyong balek bak droe, droe nan turi lôn. Idroe nan peugah droe nan ureueng peulahé lôn, man lôn nan turi, ureueng nan peulahé droe nan teubu. Peue taminta peuke man, pajan selesai. Tetapi tolong dekati. Na masa, na usia nyang geuyue peugah haba meunurot keuadaan. Maka bak malam nyoe, lôn berusaha neumeudoa keu lôn. Adak ban barangkaban, adak meunoe meudeh pi badan teuh. Ha, meunyo ék teuh hai, peugah lagèe na hai, leumoh ku tetat-tetat. Ha, teuma teuka brat leumoh, tanyoe pih kon ureueng gèt that akai. Ha, nyoe bèk neupike malam nyoe lôn hayeue that, nyoe lôn hayeue that daripada droen, hana, santun teuh. Ha, droen ngon lôn malam nyoe saban. Droen makhluk Allah, lôn makhluk Allah. Cuman geutanyoe tameuduek-duek inoe karena tamat di ateueh peurintah Allah. Peue geupeugah lé Allah Taala, "Fazakir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Teruslah saling mengingati antara sesama kalian. Sesungguhnya bahasa peringatan itu, bahasa nasihat, tanfa' lil mu'minin. Meunyoe droeneuh ureueng meuiman malam nyoe, lôn ureueng meuiman, pasti na manfaat nyang geutanyoe peugah. Ét na faedah ata tapeugah malam nyoe. Ét na berfaedah nyang tapeubuet malam nyoe, tergantung iman tanyoe maséng-maséng. Meunyoe leubeh gèt iman droeneuh ngon lôn, lôn lheueh kupeugah sama dengan ka keuh ku, idroeneuh lheueh neudeungoe langsong ék neupeubuet. Meunyoe teukeudi santeuet malam nyoe, iman lôn meunan-meunan, iman droeneuh pih lagèe nyan, maka acara geutanyoe teungku sia-sia. Nyoe lôn sambông haba Teungku Keuchik bunoe. Neupeugah lé Teungku Keuchik, adak jeuet lheueh acara malam nyoe beuna perubahan lah. Beuna peningkatan dalam kehidupan beragama, artinya mengamalkan agama di gampông geutanyoe nyoe. Lôn, Teupèh kok teungku watèe geukheun nyan. Nyoe meunyoe teukeudi hana mubah gampông nyoe lé dakwah meunan nyoe, nyoe kèe meudalèe. Pastinya. Ya kan? Ha? Teukeudi meusti lé tapeugah haba malam nyoe meuteumé masalah gampông droeneuh. Nyan soe masalah? Kon lôn jeuet meudalèe kah? Nyan lam rapat, hana rapat nyang hana neupeugah keu lôn. Ka jeuet tapeuduek dakwah keu lôn nyoe. Bèk lagèe tangieng Abi Aurèe nyan. Reuloh gampông-gampông teuh. Kon lôn meudalèe. Padahai droeneuh nyang brôk akai lôn nyang meudalèe. Ataupun ilôn pih brôk akai, cuma ilôn sidroe lôn. Idroen ramé-ramé na ureueng bela na. Seumoga nyang neupeugah lé bapak keuchik bunoe, bèk tapeumalèe lé geutanyoe, bèk neupeugah, bèk peumalèe lôn. Lôn hana peue-peue keu. Dan ilôn hana lôn peumalèe droeneuh. Idroeneuh pih hana rencana neupeumalèe lôn. Tapi sama-sama tanyoe malam nyoe taci cuba untuk bèk tapeumalèe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama geutanyoe tausaha bèk tapeususah mak ngon yah teuh nyang ka takeubah dalam alam barzakh. Uroe ngon malam geupreh keubaikan daripada aneuk. Ét nan mantong teungku tamat. Bèk tangieng sabe keudroe-droe tasabab santôn. Nyoe ilôn adak ban beurangkaban, nyang kudeungoe malam nyoe kuti ubah. Ya Allah, neupuroh lôn hamba Droeneuh. Ya Rasulullah, neutueng lôn sibagai umat Droeneuh. Bèk neupuroh lôn, ya Allah, dan keuluwarga lôn. Bèk neupuroh lôn, ya Rasulullah, ngon aneuk keuluwarga lôn manusia nyang gagal memahami agama Droeneuh. Nyoe lagèe nyoe doa tanyoe malam nyoe. Insya Allah, doa tameudoa. Buet keubaikan juga ka lheueh tapeubuet bacut sapo. Sekali lagi, saya berterima kasih kepada semua pihak yang telah mendonasikan akalnya, yang telah mendonasikan pikirannya, yang telah mendonasikan anggotanya, yang telah mendonasikan tenaganya, dan yang telah mendonasikan hartanya untuk jadeh acara nyoe malam nyoe. Sekali lagi, terima kasih. Ha, semoga beubeureukat geubri lé Allah. Ha, nyoe malam nyoe, lagèe neupeugah bunoe, taduek siat geutanyoe inoe, na dua macam. Acara tanyoe malam nyoe tabagi keu dua macam, tabagi keu dua bahagian. Kira-kira jeuem poh 11 lewat bacut. Meunyoe memang ka abéh nyang tapeugah nyang brat-brat peureulèe, sabab malam nyoe tapeuteuntèe mantong putra nyang payah tapeugah, óh lheueh nyan ka seuleusai takira. Tinggai tapeugah keudroe tabacut-bacut i gampông. Ha, na gurèe dalam gampông. Ha, selanjutnya, meunyoe teukeudi na peurtanyaan, ha, taci duek siat, ha, siat treuk. Ha, taci kalon peurtanyaan nyang na, karena nyoe mak pengajian tanyoe malam nyoe. Acara-acara terbuka, tausiah-tausiah terbuka, tabligh-tabligh terbuka, tetapi tabi kesempatan kepada masyarakat, kepada ureueng droeneuh lé phon ureueng gampông, untuk kadang neuneuk teumanyong, barangkapeue jeuet. Sabab pertanyaan apapun, dia itu tak keluar daripada ilmu fiqah, hana iteubiet pertanyaan nyan daripada ilmu tauhid, hana igeusé pertanyaan nyan daripada ilmu tasawuf. Barangkaho jeuet tajak, barangkapeue jeuet tatanyong, adak barangkapeue macam bahasa nyang tapakai, teutap dalam lhèe boh masalah ilmu nyang ka geupeuteuntèe lé Allah, nyang geukheun ilmu fardhu ain. Pertanyaan apapun teutap itamong dalam lhèe boh ilmu nyoe. Maka lé geutanyoe, tabeuet malam nyoe. Pengajian peue? Tastafi. Peue makna tastafi? Tabeuet ilmu tasawuf, tabeuet ilmu tauhid, tabeuet ilmu fiqah. Tas, tasawuf, ta, tauhid, fi, fiqah. Nyoe lhèe macam nyoe. Ha, karena meunyoe hana tatem ubah lagèe meunoe, lôn kalon bukan? Lôn ureueng jak-jak. Dan adak lé ureueng droeneuh pih. Mungkin meunyoe ureueng bat nyoe, nyoe barô lôn jak. Peue keuh na lôn jak jameun toe-toe ngon nyoe, lôn pih hana abéh teuingat lôn lé. Sabab lôn dong phon ateueh panggong dari thon 98. Lôn teubiet dari dayah, izin dari dayah, thon 98, lôn ka mulai jak mat-mat mic, jak dong-dong dalam masyarakat, ka dari watèe nyan hingga deungon saah nyoe mantong tameupeugah-peugah. Artinya daripada sekian lama tameujak-jak, Dari sekian banyak bahasa nyang ka lheueh tasampaikan, lôn pribadi sadar, rupanya saya gagal. Lôn teungku hana yo kupeugah droe ku gagal. Dan lôn hana lôn peugagal ureuëng laén. Saya gagal menyampaikan. Pakon gagal? Hana perubahan. Hék tapeugah, teusuet maré-maré teuh. Tapi meunan ya ju. Malam nyoe tapeugah bék tabuka aurat. Oh, geukheun lé ureuëng singoh beungoh ka tuwoe geutôk ulée. Berarti ka hana beureukat sagai-sagai nyang tapeugah nyan. Bahkan nyang paleng sakét, teungoh tapeugah na ureuëng lawan. Teungoh tapeugah haba, teungoh tapeugah haba agama. Na awak gaih honda bak jalan, ipeuulok-ulok. Begitu arogannya kehidupan kita sekarang. Maka lôn sadar diri. Göt donya nyoe, pakon hana göt-göt donya? Karena geutanyoe han ék tapeuna peuet macam nyang geusampaikan lé Rasulullah. Kita telah gagal memaknai dakwah Nabi Muhammad. Kita telah gagal mengamalkan apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Siapa yang menggagalkan agama Islam sekarang? Kon kafé, Teungku. Kafé uroe malam diusaha, bahkan lam Quran ka lheueh geupeugah lé Allah, "Walam yarda angkal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi, kafé Nasrani tidak pernah berhenti untuk menghancurkan kalian, sehingga kalian percaya dengan perjuangan mereka. Nyan berita Al-Quran. Tapi nyang nan kafé teungku hase tamong keunoe Aceh. Nyang nan kafé hase tamong jak reuloh Islam. Kafé han direuloh Islam. Meunyoe hana ureuëng dari dalam geubuka informasi. Kiban cara ngat reuloh Islam? Ipeu-upah. Lagée bak keujadian jameun watée prang Beulanda. 30 thon. Kafé Beulanda teudong lam laôt hase teungoh keunoe u darat. Abéh aneuk budé meulimpah jai ka, abéh minyeuk kapai harab hana pai gantoe, rab deuk lam laôt. Meusaboh ureuëng, meusaboh kafé gohlom trok u Aceh, mantong payah preh bak teungoh laôt. Barô deuh, ka payah treb. Barô deuh, payah treb. Dudoe kafé nyoe dimita cara. Kiban cara tatamong u Aceh nyan. Meunyoe palaén ka lumpah. Ireumpok lah cara lé kafé. Imita ureuëng. Ipeungaroh ureuëng nyang tem-tem. Dia membayar. Ha. Ka ibayeue ureuëng Islam. Watée nyan ibayeue. Keupeue ibayeue? Ngat teuhah rahasia. Dia mengangkat orang-orang yang lebih cinta kepada dunia. Hana yo ibayeue péng ku. Sehingga kana cerita i Aceh, cerita jameun lheueh nyoe lheueh göt. Ureuëng Aceh ka lalée ngon péng grik. Geubeudôh ureuëng Aceh lé geupula peureudée trieng, geucah trieng keudroe. Karena yak tiek, yak tiek peunan péng grik lam peureudée trieng. Nyan haba jameun. Meunyoe lam Quran guna bahasa nyan. Teuma ka lagée bahasa tanyoe kheun bahasa Al-Quran. Kalamullah. Peue neupeugah lé Allah? "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Sesungguhnya orang kafir itu tidak takut melepaskan hartanya, kafé akan dijok harta dub nyang peureulée, keu soe jok, keu ureuëng nyang lakée, tapi syarat yasudduna an sabilillah. Dia ada rencananya, ibi péng, ibloe agama tanyoe. Artinya, dia menukarkan iman dan Islam yang kita miliki dengan materi. Beutina ureuëng dalam. Nyan Allah Taala nyang buka rahsia. Tanyoe hana sadar teuh keuh. Dan bak malam nyoe, lôn jak-jak lawét nyoe mak, mungkin ka sering neudeungoe-deungoe baba api, ataupun nan deungoe baba media, adakala nan deungoe papa laén. Ka 5 thon lôn teutap berbicara hanya satu pembicaraan. Meunyoe na lôn tamah BO, sagai lôn tamah, leubeh bak nyan hana tamah. Lôn uroe nyoe lôn jak-jak keu awak nyoe. Ha, meunyoe teukeudi droe hana turi nyoe lôn peuturi. Ha, nyang jak ikeue nyoe. Ha, sinyak lôn. Tinggai sidroe teuk. Ha, abang nyang meuninggai 2 thon nyang ka u likot. Ha, tinggai sidroe gilée siat uroe nyoe nyang geukeubah lé Allah Taala bak lôn sidroe. Lôn mé-mé geuh nyan, lôn jak lakée doa bak ureuëng droe. Ha, lôn sengaja lôn ba meunyoe toe-toe nyang bék meuganggu geujak sikula singoh beungoh. Ha, lôn peugah, abang, cok péng céléng neuh, pasoe lam céléng, tanyong bak Bang Bi, padum droe aneuk yatim di gampông nyan. Dub nyang abang ikhlas, pasoe seudeukah, barô Abi Amé meuseudeukah. Tanyoe tameureumpok ngon aneuk yatim di gampông jih. Keupeue teungoh lôn peurunoe? Sabab hana lôn teupat harab pat laén lom. Teukeudi meuhana lôn, nyang lôn neuk lakée bak ureuëng droeneuh, sira neumeudoa keu aneuk droeneuh, neumeudoa keu sinyak lôn, nyang akan melanjutkan perjuangan lagée nyang ka tapeugét uroe nyoe. Rakan-rakan gobnyan teuh, mai gobnyan ngon soe geumusyawarah teungoh, nyoe keu nyoe ngon, nyoe sabe keu mandum tante-tante. Ha, nyoe nyang bak binéh nyoe, nyoe Teungku Tangsi. Po gampông nyoe Tangsi? Ha? Krueng Meriam. Ha, aneuk miet Krueng Meriam. Lôn turi gobnyan watée jak peugét rumoh BMU, laporan dari BMU Tangsi dan Gumpang nyang bahwa na aneuk yatim saboh keuluwarga geuéh ateueh tanoh, bahasa gata tapeugah bintéh rumoh seng beukah rumoh tutong. Gobnyan jameun na rumoh geubeuet ata geukeubah lé almarhum ayah, dudoe rumoh nyan tutong. Hana tinggai meuncit sabab rumoh kayée, rumoh triplek. Beudôh mak adoe mantong lam lingkue, adék gobnyan mantong lam lingkue, beudôh mak gotong royong ngon gampông ramé-ramé, geupéh seng. Na rayeuk rumoh biasa seng nyan, ubé noe. Nyoe ubé noe rayeuk panggong nyoe. Meuhana salah lôn kalon, dari taméh nyan mungkin ét tiang HP nyoe. Nyoe keu dalam nyoe keu ét u likot nyan. Geumagun pat, i luwa. Mon pat, bak binéh jih mon tinggai jameun. Nyan uroe lôn jak phon lheueh geulapor lé ureuëng nyoe. Pakon neulapor bak lôn? Karena lôn ketua BMU. Na pergerakan cék bak BMU, tapi lôn peugah bak ureuëng droeneuh, BMU nyoe kan peugah-peugah rumoh. Bèk treuk kuteubiet inoe watèe keuneuk woe, ka na ureueng jok proposal, nyan kuikat nyan. Nyan peugah keunan ju basa Aceh. Ha, ti ka kuturi, ya biya ka kutupat nyang mita rumoh. Ha, beban Teungku rayeuk nyang lôn tanggong nyoe beban rayeuk. Ha, tapi han ubit deungon tanggong jaweueb Allah. Pakon jeuet keu beban teuh? Karena geutanyoe kureueng iman. Tapi meunyoe tadong bak "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha", meunyoe tadong bak ayat "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja", kamu yang bertakwa kepada Allah, tidak ada masalah apapun dalam dunia. Sebagaimana Allah nyang ka lheueh meujanji, "Inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Pakon para aulia-aulia hana susah deungon donya nyoe? Karena hana geupike keu donya. Pakon geutanyoe untang uroe nyoe geupeugah susah? Karena hana teuingat keu akhirat. Makin brat meuikat ngon donya, makin brat susah lam donya nyoe. Meunyoe peureulèe ngon bèk susah lam donya, lepaskan kehidupan dunia, menujulah, tujulah kepada akhirat. Oh, takheun lé geutanyoe, kiban cara tajak keudéh u akhirat geutanyoe gohlom trok? Tanyoe mantong na lam donya, na makan minum, na tanggong jaweueb keuluwarga. Hana geupeugah, hana geubi mita donya. Tapi nyang neupeugah bak geutanyoe, tanyoe ti udép lam donya uroe nyoe. Rasulullah ka lheueh geupeurunoe geutanyoe. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugah dakwah. Ngat tapeugah tanyoe kepada para pemuda, kepada para gadis-gadis remaja. Bèk jak ikat masalah adoe meutuwah ngat hana meuteuntèe. La tahmilu mas'alaka ghada. Jangan engkau paksakan dirimu untuk menanggung beban pada besok hari. Karena geutanyoe gohlom teuntèe udép teusingoe. Nyoe malam nyoe gohlom teuntèe udép. Man pakon teususah karena meubeban. Ilôn pih beban karena han trok pham lôn. Nyoe di awak nyoe yatim idup. Di antara awak nyoe mak, na nyang gohlom na rumoh sama sekali. Meunyoe lagèe ujeuen lawét nyoe nyan adoe-adoe i gampông ladôm hi jho meuplueng beh. Nyan nyang ka lôn teupeue ilôn. Nyang ka lôn teupeue ilôn karena ka geupeugah lé mai. Dudoe geukalon bak keureutah lam lampôh dayah, nyan ban geutamong bak pintoe geureubang, na pamflet inan meutuléh, Barisan Muda Umat, BMU. Kanto Sekretariat Barisan Muda Umat. Ladôm ureueng geumeusah-sah jamé nyang ban trok geuintat aneuk miet. Nyoe pat talakèe rumoh BMU. Lheueh geujok aneuk di kanto, ka meurumpok ngon lôn, hana meurumpok han geuwoe. Abi Haji ka na paih kamoe gohlom. Mangkang nyan nyan roh kukheun, hai, nyan nyan na peugah bèk neuwoe lé, cingeng ju bilék barangkapat ngon sigoe daftar nan. Pat péng teuh Teungku tapeugah rumoh ureueng. Rumoh droe teupitat, ilôn sapat bilék ku ngon awai nyoe. Pat iéh awaknyan inan lom éh sama teumpat. Awaknyan iéh lam triplek, lôn lam triplek cit. Nyoe kon kucurhat bak droeneuh. Lôn ka lôn peugah bahwa nyoe aneuk meutuah. Nyoe tanyoe inoe tinggai teuh sabe-sabe yatim. Bèk kapeugah-peugah droe keu yatim bak lôn hai kudeungoe, meunyo teukeudi kapeugah droe keu yatim bak lôn kuboh campli bak babah keuh. Pakon, ilôn aneuk yatim cit. Tamudeb sabe-sabe yatim teuh inoe, peue nyang mungken. Nyang peunteng beuseumati. Dudoe cok keusimpulan, meuripée-ripée péng lôn hue céléng ho nyang jak ayah di Jeunieb. Ayah Jeunieb nyang mendirikan BMU ayah. Neuangkat lôn keu ketua harian, berarti ketua umum. Dari Aceh Selatan, dari Singkil sampai trok Kuala Simpang, sidroe teutap awak. Ngon cuma peuet droe. Na anggota daerah, meunyo Pidie ka le ngon rumoh. Nyang le rumoh BMU Pidie Aceh Timu, Aceh Utara. Pakon? Pidie nyoe termasuk wilayah aktif pengurus. Nyoe na rumoh nyang gohlom taseurah kunci, rumoh ka lheueh manggalom taseurah. Ipat di Geulumpang Miyueb. Ha, daerah Krueng Jambli. Daerah Krueng Jambli na rumoh aneuk yatim saboh, aneuk yatim nyan peuet droe, manyak-manyak that mantong, mak hana sehat, geuéh lam bintéh bleuet, keu aleue teumpat geuéh langsong tanoh, geuleueng tika lagèe droeneuh duek nyan. Geuleueng tika plastik, dudoe geumita tika laén geuleueng, nyan keunan geupeuéh aneuk geuh. Nyan neupeungeut kadang Abiya, mai gampông tanyoe pih kadang na teungku pun tapeungeut. Maka lôn cuba untuk lôn imbangi masalah. Lôn mupakat lah nyoe lôn jak-jak nyoe keu awak nyoe lôn peujuang, keu ureueng lam gampông pih, artinya ureueng gasien-gasien lôn cubi, lôn cuba memberikan saran. Lôn hana mampu lôn peugah, hanteuk sama-sama gasien teuh. Tapi ureueng beriman tidak pernah berkata miskin. Bèk ya teuka han lheueh tapeugöt. Nek tanyoe kapai geubloe lheueh geumuprang ngon Belanda, geumuprang ngon Jepang, waboh geubloe kapai. Lhèe buleuen lheueh prang, meugah-meugah Soekarno ineuk jak u Aceh, geumeuripée breueh, breueh teuma nibôh lé Jepang. Geupeubloe breueh, geujak bloe kapai dua boh. Nek tanyoe göt akai geuh. Nek teuh göt akai, tanyoe brôk akai. Ha, nek tanyoe jameun peumurah até geuh, geutanyoe hana. Nek tanyoe hana geumita, geutanyoe nyang kana tapeugalak. Nyang ka nyan akai teuh kah? Ha, nyan teuh taduek hana muphom cap, ka seutôt lampôh tinggai. Tahu lé meuntée peubloe lé. Nyang ka jeuet geukheun lé ureueng jameun putra. Ha, aneuk umpah-umpah kah? Nyang kheun bahasa ureueng jameun, kon nek ku keumala kheun. Ha, nyang keubah na haba nek keu jameun. Ha, geupeugah lé nek teuh jameun, ha, aneuk umpah-umpah kah? Nyang laén gohlom na nyang kana ka kapa habéh. Nyang kheun aneuk umpah-umpah. Boros. Aneuk manyak rabu tu kah? Peugah haba sigunca tabu, harta indatu keu ka reumpok peugala. Nyoe keu geutanyoe kah? Tanyoe asai ka hana breueh rumoh, teuh keuneuk peukawen aneuk ka peugala tanoh blang. Tantang ata abu teuh. Padahai nyan ata nek-nek teuh jameun trok bak geutanyoe. Nyang na carông tanyoe keu peubloe, nyang na carông tanyoe peugala. Teutapi lôn hana putôh asa, lôn teutap lôn hue céléng nyan. Alhamdulillah, na lheueh rumoh ka 107 boh. Ngon tahue-hue céléng, na lheueh ka 107 boh rumoh. Pane péng Abiya, hai malam nyoe kulakée bak droeneuh bacut treuk. Man padub kamoe jok, duek-duek nyang seunang na. Kan padub man kamoe jok, meunurot iman na. Nyang malam nyoe gob hana rumoh. Nyan umat Nabi Muhammad. Aneuk yatim nyan umat Nabi Muhammad, ureueng gasien nyan umat Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh neupeugah, pat mantong na ureueng gasien fakir miskin nyan syedara lôn. Meunyo hana katulông, hana meureumpok ngon lôn uroe kiamat. Nyoe bèk hana tapeugah ngon. Nyoe malam nyoe dakwah Nabi dan kita ingin menyampaikan ini dakwah. Pakon? Karena göt donya ngon göt agama. Göt agama, meunyo andai kata berfungsinya ilmu agama di tengah-tengah masyarakat. Uroe nyoe agama sudah menjauh daripada kalangan empat yang Rasulullah bicarakan. Qiwamud dunya bi arba'ati khisalin. Göt donya ngon göt peuet droe ureueng neupeugah lé Nabi. Donya nyoe göt, artinya udeb teunang, teuntram, bahagia, hana malapetaka. Meunyoe peuet boh golongan nyoe mantong göt. Nyang pertama ilmu alim. Nyang peurtama ureueng alim, ileumèe ureueng alim. Ureueng malém mantong na, ileumèe han beujalan lé. Teungku mantong geuseumeubeuet, gurèe mantong geuseumeubeuet. Mandum na seumeubeuet, tapi ileumèe hana soe tem pakèk lé. Nyoe nyang meudaleh keu teungku sabe-sabe. Dan bahkan na ureueng komen. Ha, na ureueng komen, na awak teumuléh bak HP lôn. Ha, hai teungku, pajan neupeuduek konser sigoe dayah droeneuh ngat tanonton. Meunyo hana neupeucadeh neupeuduek konser bak dayah droeneuh, neutham siat buet maksiet nyang na di Aceh. Kujaweueb, kon Aceh ma kèe. Jeuet meunan kujaweueb. Nyan bri kèe, sabab teungoh naseb teungoh ku baca ata nyan. Ha, kon Aceh ma kèe. Meunyo kah ureueng Aceh jak tapeugah ramé-ramé. Bèk meudaleh keu lôn tok. Tugaih teungku peugah. Tugaih pemerintah jalankan. Ulama mantong na, ileumèe mantong berjalan, tapi soe amalkan hana lé. Pemerintah mantong na, keadilan nyang neupeugah lé Rasulullah. Adilnya umara, pemimpin na rata sagoe, lam gampông mandum na keuchik, aturan gampông sabe na berjalan, meunyo peugah peraturan sabe na, kanun gampông sabe na lam rapat, tetapi nyang pakat peugöt ho? Ka, baru dua boh. Peuraturan na, soe jalankan that. Lé peumimpin nyang geupeugah, ubé jeuet geupeugah. Meuteun lagèe teungku keuchik keudroe. Gobnyan hana keukuatan nyang laén. Nyang na keukuatan gobnyan geupeugah haba malam nyoe. Ka lheueh geuyue seumayang geutanyoe lam kadat. Geupeugah na seumayang, na éh beuet. Lôn peumimpin droeneuh, meunyo hana neupatéh lôn, keupeue si neupiléh uroe nyoe? Meunyo ka biet-biet hana tueng lé, neupeugah ju pengumuman ilôn pih kutrön. Na kheun meunan? Hana? Oh, salah droe kudeungoe. Ha, idroe kupike trok guna meunoe geupeugah keuchik. Ha, neutrön keuchik. Neupulang seutempel keudeh, buta preh nuraka dong. Artinya, gobnyan tilapeh ka lheueh neupeugah. Meunyo memang hana tapatéh, keupeue si tapiléh? Berarti keadilan hari ini sudah dipermainkan. Nyoe keuh teungku bukti kehancuran. Lé ulama gagal menyampaikan ilmu. Lôn hana kupeugah gob. Lôn kon ulama. Karena neuhôi-hôi teungku lé ureueng droen ka keuh teungku ju keudeh. Karena ka neuhôi lé ureueng droeneuh, na hôi lôn uroe nyoe Abiya. Ilôn Abiya nyan kon nan geuboh lé mak ku. Nan lôn Muhammad Yusuf, nyan nyang geuboh nan lé mak lôn jameun. Man dudoe Abiya, lé nyoe droen nan Abiya ko? Kon, nyan ilôn kon nan geuboh lé mak ku, nan iboh lé aneuk ku. Aneuk lôn ihôi lôn Abiya. Dedai deungoe-deungoe lé awak nyoe hôi-hôi treuk. Nyoe uroe nyoe, nan teuduek ka bangai ku, meunan droe kurang hana kutusoe lé. Kiban ka neupeugöt nanggroe, nan droe teuh hana teutusoe lé. Meujan-jan até kucok sikap kan, payah kupilah-pilah masalah. Ilôn sabab ka that jai nan. Watèe manyak lôn jameun ureueng gampông lôn geuhôi keu lôn Nyak Sôb. Sabab ilôn hana manyak, manyak lôn pringen lôn. Nyan ho nyang jak nyak. Nyan lé ureueng nyang i gampông, euntak ngon singoh mantong geuhôi nyak. Janggot nyak ék ka panyang, nyak si mantong geuh nyan. Hana geutu'oh hôi laén geuh nyan. Ka keuh nyak. Dudoe lôn beudôh jak u dayah, lé gurèe-gurèe lôn neuhôi lôn nyak. Teumasok gurèe geutanyoe, gurèe Rahman. Ha, gurèe Abdul Rahman nyang na di Gumpueng. Ha, beliau gurèe Abati, Abati Kuta Krueng. Lôn ka Abati cék lôn. Jadi phon jak beuet Kuta Krueng, karena Abati geuhôi lôn nyak, ka keuh lé ureueng Kuta Krueng nyak. Ka keuh nyak sagoe nyoe, nyak sagoe jih. Óh watèe dudoe trok lôn u dayah Mudi, ihôi lôn Teungku Jeunieb. Karena gampông lôn Jeunieb. Nyang lahôi ladôm hôi Teungku Sôb. Óh watèe dudoe lôn woe dari Samalanga, mantong di Samalanga, jak-jak woe Jeunieb ngon Samalanga. Geuhôi lé ureueng Jeunieb gurèe. Karena na lôn seumeubeuet majlis taklim. Oh neujak, lôn jak bak gurèe ata. Nyan teukeujak bak gurèe, sang geujak bak lôn. Óh watèe dudoe, ka na aneuk miet ku. Ihôi Abiya, até kupeuglah masalah, na nyang payah kucok nan jameun. Sabab ilôn nan jameun nyak. Dudoe nan jameun, até kudong-dong ateueh panggong awai, até lôn dong-dong ateueh podium, ureueng droe neuhôi lôn Teungku Sôb. Nyan meunyo ka kucok Teungku Sôb hana seuruba nibak. Tapi pet. Biasa kujak-jak beureukan tapi pet ateueh ulèe, batu bak gaki, luweue li, bajèe oblong kutamong lam gampông. Ku awai-awai kujak jameun. Sabab hana buet kulaén. Nyang kujak ju poh 4 ka na lôn gampông, teungoh awak nyoe peugöt panggong, peugöt podium na lôn gampông. Hana iduri. Sabab panitia hana inan. Awak nyang ngieng lôn dayah hana inan. Tanyong, "Oh, piôh bang?" "Gèt." Ha, kamoe teungoh meuteurayong. Ha, meupeugöt panggong, teumalam dakwah. Pura-pura tanyong, "Soe dakwah teumalam lé?" Kamoe nyang paih na kuwoe lé. "Hon jak lé droeneuh?" "Hai kujak gampông nyoe, na syara geuundang mulod." "Oh, pat syara droe?" "Inan bak sagoe nyan." Hana irumpok tanyong lé, ka keuh teungoh gabuk, ka keuh meunan ju. Ha, jeuet tabantu lôn bah. Oh, jeuet bah, neubantu ju putra nyang mungken. Ha, nyoe kon mulod kamoe tok, mulod Nabi ramé-ramé peugah. Deungoe droe, bereh. Nyang pulu meusidroe atan seumayang asa. Ha? Nyoe bunoe lagèe bah hana kurumpok jak. Ha, hana kurumpok jak awai. Ha, sibuk, sibuk angkot bungong, sibuk tarék lampu. Tanyong lé ureueng kalon ka seumayang, kiban ka seumayang teungoh tapeugah dakwah. Ha, nyoe ka teungoh tapeupah agama nyoe. Maka peugah nyang ilèe han deuh nyoe. Ha, nyang ngon luweue aju meunan bajèe tan ka keu meunan, nyang ilôn baroekon kunonton. Watèe nyan, ureueng ipiep bakong dum, piep ganja. Ha? Até gohlom-gohlom konflik nyan ureueng ipiep ganja. Awak peugöt panggong, ketua pemuda tukang setel bakong. Antar malam dakwah. Nyan barô jih. Keu keulong ibu tabah. Hana peue bang pakai nyoe, nyoe tamulod juga, khanuri nyoe. Tamulod juga. Ha, droe ku hantom hana biasa ku peugah tanya. Ha, hana peue-peue awak. Ureueng droen pakai. Trok tingkat nyan tanonton, meunyoe kupakai, meunyoe kon kupakai topi pet, meunyoe kon kupakai peutu, han teuhah rahasia. Eunteuk malam lheueh insya abéh mai kuseuem. Bai ngieng yak ku yak lé ku ka meuramai. Ha, rupanya gét nyan lagoe ureueng dakwah meuleumpah balek. Kabéh geudeupot. Nyan aku tanyong-tanyong bak gob ilôn. Ilôn buet aku kutanyong bak ureueng. Nang ka jeuet haba barangkasoe han kupatéh. Geujak lé ureueng nyang geujak peugah ban trok geutanyoe nyoe teungku gampông kamoe meunoe, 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 meunoe. Kupatéh that. Ilôn nyang kupatéh that ku-eu keudroe ku bunoe. Nyang meunyoe bit that tanyong, kiban keuadaan aneuk muda gampông droe, alhamdulillah beureh mantong na mulod. Na ipiep ganja gampông nyoe kusoe-soe keudeh teungku tan. Nyang peue keuneuk peugah teuhán kutanyong? Hai ka keulong ibu tabah. Nyan watèe nyan. Maka 'oh watèe dudoe seiring dengan perjalanan waktu, tanyoe tuha teulaju-laju, umu teuka beda, dan adat pakaian pih watèe nyan siat sagai ateueh panggong. Meunyo na kupakai bajèe jai siat sagai, kutreun u yup, kugantoe, kuwoe ju. Hana mè-mè ureueng ku sidroe kujak. Man saboh nyan sidroe jak. Beudah woe dayah. Sekian lama saya berbicara, saya gagal rupanya menyampaikan. Entah keikhlasan nyang na bak lôn, tapi yakin lôn droe lôn salah. Salah menyampaikan agama. Putra salah, roh tabi ubat, ubat hana peureulèe. Ureueng sakét ulèe, roh tabi ubat sakét igoe. Han puléh geuh. U rumoh sakét na geujak, ubat na ureueng intat. Teutapi hana tareumpok jaga, peue na geuuet peue hana. Ini kegagalan. Kepala keluarga gagal menyampaikan agama kepada anaknya. Na aneuk miet lam rumoh hana diibadat. Na aneuk dara dalam rumoh nyan dibuka aurat. Na aneuk muda dalam rumoh nyan hana jituho kiblat. Nyan soe salah? Salah ayah dan bundanya. Apanya yang salah? Salah menyampaikan agama kepada keluarganya. Keuneuk buet awak nyoe watèe teubiet u luwa rumoh, ata nyang teubiasa dalam rumoh, meusambong ngon awak laén. Nak watèe ka meusambong ho laén, nyan ka kon lé tugaih daripada kon tugaih mandum keuluwarga, ka tugaih gampông teuma. Lé pimpinan gagal menyampaikan agama kepada rakyatnya, akhirnya hana timoh keadilan. Karena berpedoman kon lé bak agama. Ka berpedoman menurut kepentingan masing-masing. Oleh nyan barô göt donya nyoe teungku deungon göt ureueng kaya. Sakhaul aghnia, kata Rasulullah, dengan murah hatinya orang kaya. Ureueng kaya nyang geubela agama, meunyo bahasa jih meunoe mak. Ulama geubela agama ngon ileumèe. Lé pemerintah geubela agama dengan kekuatan geuh. Dengan kekuasaan. Lé ureueng kaya geubela agama Allah ngon harta. Na saboh golongan treuk nyang Nabi peugah, yaitu orang miskin. Nyoe geutanyoe ureueng gampông, kaya that hana sapeue that. Bagaimana kita membela agama Allah? Dengan kesabaran. Kiban nyang geukheun saba, tanyoe teutap tajalankan agama. Bèk ban ka gasien hana tapeureumeun sapeue lé. Bèk ban ka gasien tanyoe hana tapeulakoe, hana tapakoe sapeue lé. Tugas kita orang yang tak punya apa-apa, dukung agama Allah dengan perbuatanmu. Bersabarlah terhadap cobaan yang diberikan oleh Allah. Ilôn mak kan, uroe nyoe, até keujadian lawét-lawét nyoe. Ureueng geutanyong, hai kareuna ka tajak-jak dari jameun-jameun jak. Meunyo lawét nyoe peurtanyaan kiban cara biya tapeulaku aneuk-aneuk muda geutanyoe beumeungerti syariat. Ilôn lôn deungoe mantong di teumayang nyan. Meunyo hana geupersilahkan untuk jaweueb, han kutem jaweueb lé. Geutanyoe kiban cara tahadapi masalah kemajuan nyang teujadi dalam nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Tuha muda uroe nyoe hana galak lé keu agama jih nyan Islam, KTP Islam, generasi geutanyoe generasi Islam. Tetapi kebanyakan mereka menghabiskan usia tidak nampak keislaman. Dari Maghrib iduek bak keudè kupi sampai ngon suboh hana iwoe, Maghrib tan, Isya han, suboh sitan. Luho teungeut i, ipeugah hék meujaga beuklam. Asa mantong mumang ipeugah keulai manoe. Maghrib ka iteubiet lom. Seolah-olah hana Islam bak jih. Islam bak KTP sagai. Yo, até maté ku hana soe tanom. Tuléh-tuléh nan KTP, bèk hana meuho alamat, bèk hana meuho puwoe. Meunan lah kira-kira. Tanyoe tapeugah droe teuh ureueng Islam, tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Tapi kenyataannya kita tidak bisa menjalankan apa-apa. Pat nilai Islam nyang na bak geutanyoe? Meunyoe seumayang lima watèe hana berjalan, ka hana tapeugah jamaah ilèe. Jamaah nyan Nabi hantom pernah geukeubah. Tanyoe tapeugah droe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Teladan kita Rasulullah dalam setiap aspek mesti geutanyoe ikot. Barô ék taikot Nabi Muhammad beuna siddiq bak geutanyoe. Bèk tapeusulet agama nyoe. Bèk takadzab agama nyoe. Tapi tanyoe sekian lama berkadzab. Tanyoe tatakzib agama Allah. Han tatem akui. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Lawan butôi sulet. Meunyoe ureueng butôi han geupeulikot agama. Tanyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad. Siddiq geuyue peuna, kadzab nyang tapeulahé. Pajan göt teungku donya nyoe. Hana payah lumpoe lé teungku. Tanyoe uroe nyoe hana lé program sapeue. Nyoe kepada aneuk-aneuk muda nyang na di Desa Rubat nyoe, jadilah kalian orang-orang yang membentengi akidah. Lôn deungoe gampông droeneuh na beuet, aneuk muda na beuet malam Jumat. Keu ureueng tuha na beuet malam Hamèh. Pakon payah tapeumukleh beuet, ka iteubiet alasan. Pakon hana na beuet droeneuh malam Hamèh? Pane paih tabeuet malam Hamèh, yah kèe pih na geuh beuet. Anda buroe talakèe kèe bagai nyoe sampai. Teuntèe nyang pakon hana na ibeue bak aneuk muda, pane paih teuma taibeue ngon awak nyoe, itanyong kon-kon teukeunong kok-kok tanyoe. Ngon aneuk teuh hanjeuet lé tapeusapat, pulo ngon meulinteng. Nyoe kupeulahé paki lam gampông nyoe beuh. Jeuet cit. Na dawa gampông nyoe? Insya Allah. Na. Brat dawa? Brat. Étna ukuran brat? Hanjeuet meusapat lé aneuk ngon yah. Na brat. Ureueng inong peue uroe beuet? Uroe Salasa. Tengok hanjeuet tajak malam. Hai alasan, atau jaga aneuk miet jam duek. Nyang keubeue buet geutanyoe uroe nyoe ka tapeumeukleh-meukleh masalah. Padahai beumeusapat syara meutuwah. Nabi jameun até neuseumeubeuet sahabat aneuk-aneuk peurumoh-peurumoh neuba. Hana beda, hana beda-beda. Meunyoe pakiban, beuet han seb 3 malam, payah beuleu lom. Tapi óh watèe malam beuet, bèk na pembicaraan beuet aneuk muda, bèk peugah beuet ureueng tuha. Sabab seumbahyang aneuk muda peuet rakaat, seumbahyang ureueng tuha peuet hit. Kon meunan. Sama kitab. Teuma lé aneuk muda ka ipeugét beuet khusus, tapi bak beuet ureueng tuha dak jeuet ka ék nyan. Nyan nyang beuet malam Hamèh nyan ka gob lakoe ma keuh. Ibat, na gata? Gata? Na payah lakèe meu'ah? Hai nyoe hai, boh pui pui droe ka bui. Meunyoe ya ka bu hana cara lé. Bèk ya keu malam Hamèh kajak ka ék beuet. Karena nyang ék beuet malam Hamèh nyan ka gob. Lakoe ma keuh. Artinya ya, tidak. Ka hana taék beuet toe gobnyan taduek i luwa. Bèk meuhi teungku meukleh-meukleh. Nyoe watèe nilai lé ureueng laén, meuri meukleh geutanyoe syara meutuwah. Ha. Pakon ék sampai lagèe nyan kejadian? Maka ada persoalan-persoalan. Tapi teungoh watèe ka biet-biet tabeuet, insya Allah Taala aman syara meutuwah, aman. Ka. Tawoe bak haba thot bunoe, putra haba thot bunoe. Dalam menjalani agama Allah, dalam memahami agama Rasulullah, mudah di saat kita bicarakan, susah di saat menjalankan. Memang lagèe nyan. Ilôn, nyoe malam nyoe, hai bunoe ka lheueh geupeugah lé panitia gak hue céléng. Nyoe céléng nyoe keu ureueng nyang neuyue bantu lé Allah Taala. Padub neujok, dub-dub nyang neujok lé droeneuh. Nyan dub nyang neujok nyan, nyan keuh dub nan nilai keubaikan nyang na bak geutanyoe. Meunyoe mantong neujeuet peumeukleh ôn 5 ribèe ngon ôn 10 ribèe, droeneuh na péng malam nyoe 15 ribèe, keuneuk ngieng péng teuh neutiek. Meunyoe neutiek ôn 5 ribèe neukeubah ôn 10, nyan brat mantong. Beuet meuploh thon ka, kitab ka tujoh boh ka meugantoe, gurèe lhèe droe ka meuninggai, kriet mantong bak thon. Ho keuneuk jak lé tiep mantong. Tiep uroe nyan ibeuet. Ha. Man pakriban si Abiya, neujok-jok. Kadang silèe tajok malam nyoe hana teumpat jok lé. Neuniet meuteumeunoe, neuniet keu mak 5 ribèe, keu yah 5 ribèe. Ék meuhai 10 ribèe tameuseudeukah keu ma teukhusus. Kan ka lheueh khanuri mulod beuna. Mai tanyoe sabe-sabe goe talakèe péng bak yah teumeunoe. Jameun, nyan keuh perbandingan. Keupada panitia neutulông jak, man péng nyan ho neumé ya biya, le that ho teungku tapakè. Nyoe nyang baru tabuka donasi, pat di Aceh Tamieng. Neucibayang teungku, Kuala Simpang mantong dalam banjir. Na rumoh aneuk yatim taneuk peugöt. Ya, masya Allah, baru taneuk peugöt. Ié raya baru, rumoh jih ka ipuplueng lé ié. Nyoe hana rumoh aneuk meutuah. Alah na tenda pengungsi, na meudeh na keu teumpat meureuloh siat. Ada ateueh-ateueh taneuh. Nyoe reuncana péng nyan keu rumoh awaknyan. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Padub neujok, teuseurah. Ilôn lôn mé-mé awak nyoe uroe nyoe kon lé jak koh watèe droeneuh. Nyoe awak nyoe teungoh lôn didik. Malam nyoe lôn peuteubiet sinyoe, malam singoh lôn peuteubiet awak laén. Pakon, saya sedang mencari bibit. Jai that teungku lôn peuhabéh péng. Kiban bèk kujak teh lôn. Sabab idéh Hidayah hana muhadharah, Hidayah lôn hana muhadharah. Tanyong lé awak nyoe pajan Nabi Amr noe pidato inoe Hidayah nyoe soe nyang ka siap jantong, ék meuto lôn. Idéh kuteh. Peue peugah haba inoe sabe keudroe-droe, gadoh ka peugah masalah ruboh sarimi sidroe teungku. Lôn jak teh mental. Nyan lé awak nyoe, berarti nyoe yatim, Teungku Keumala yatim, Teungku Keumala hana rumoh jih lom. Nyan teutap peugah-peugah masalah rumoh tahe keu nyan. Ngon lakèe ngon jeuet. Kalau lôn nyang rumoh geuh nyan, hana rumoh geuh lom. Adék geuh mantong céh dah. Dan tinggai bak rumoh nèk. Teungku Buloh, iga nyan yatim. Nyang sidroe teuk Teungku Banda Aceh, iga nyan kan yatim, mutui. Meuninggai mak, umu geuh nyan 2 thon. Hana geuh meugeuturi pih wajah mak, neungieng mak bak, neukalon mak nyan iga nyan bak putô. Neujak jok lé keuluwarga bak lôn. Artinya ngon ramé-ramé baju-baju teupô. Meunyoe tanyong ma Nabi, ai na badai Ruhul Mudi nyan, meunyoe yatim pri total nyan. Meunyoe neujok total teungku hai. Meunyoe sidroe dua droe lôn hana lôn peugah sapeue. Insya Allah Taala na cara hai, tapi ngon uroe nyoe na cara. Tapi beuban nyan teungku luar biasa. Han tareumpok peugah sapeue. Nyoe uroe nyoe kon lé 10, kon 20 hui. Ka meureutôh hui dayah. Breueh siuroe nam boh sak. Na ci bileueng padum droe ureueng. Nam boh sak, engkau droen ka ureueng tagong-tagong bu khauri lam gampông kah? Nam boh sak nyan kan nam boh dang. Man ubé-bé na awak pajoh, ubé-bé na man na yak pajoh lhèe-lhèe boh pingan. Ubé-bé o pruet. Nyan gohlom peue laén. Gohlom keu jajan, sabab lôn jok jajan kadang. Nyoe lôn jak-jak nyoe, jajan awak nyoe. Neujok bak lôn, ilôn lôn puwoe trok keudéh u dayah lôn jok jih bak awak nyoe. Nyoe nyang hana péng ka jok péng. Dub nyang neujok lé droe meukungieng that. Hana lôn kalon padub. Hana lôn ngieng pih pakiban. Dub nyang neujok ka keudub nan laju. Trok keudéh lôn jok bak peunguruih. Nyang pat nyak na seudeukah geujok lé ureueng gampông jih. Lôn jok. Tapi kan han sép. 7 juta siuroe lôn habéh péng. Nyan keu bak dapu ngon jajan siuroe 7 juta dipo. Peue kubi keudroe ngon 3 minggu. Kupeuék moto dam dari jih nyoe, kuruwah keu rumoh na singoh beungoh. Ban jaga teungeut na ka teutiek-tiek awak nyoe. Ha, kuinta u gampông Rubat nyoe meusigoe. Ha, kuneuki kayak keudéh na cara ayah keudéh gampông jih. Ha. Ramé ureueng idéh. Maka ilôn lôn peugah, hana ramé teungku aneuk miet nyoe, bèk na meungalu beuh. Aneuk yatim geutanyoe sikureueng droe sagai. Sikureueng droe meunyoe dubnoe ramé tanyoe nyoe hana masalah sapeue. Dan nyang tangieng ramé aneuk inong dibandingkan deungon aneuk agam. Berarti udép aneuk yatim gampông nyoe leubeh rayeuk tanggong jaweueb dibandingkan dengan gampông-gampông laén. Ladôm tangieng ramé aneuk agam, nyang inan gampông tanyoe ramé aneuk inong. Nyang dua boh nyoe mantong cék-cék that. Ijih tajok péng lam tée peureulée. Keupeue péng na manyak cék-cék nyan? Nang ka jeuet nyang geukheun santôn aneuk yatim kon jok péng ku. Nyang geukheun santôn aneuk yatim, dampingi perasaan dia. Perasaan geudampingi. Sabab nyang keuhilangan bak awak nyoe hana pat gantoe. Nang ka jeuet aneuk yatim geupeugah lé ureuëng batat, ilôn han kupeudeh. Meunyoe batat aneuk yatim, batat awak nyoe. Meunyoe geupeugah lé ureuëng aneuk yatim batat, na iseuôt tapeugah haba brok akai peuke lam gampông, han kupeudeh lôn. Pakon han lôn peudeh, ilôn di dayah kong nyang hana. Man tapeugah haba hai, tapeugah haba hai deungoe gob. Roh tapeugah haba ngon lidah, kon tapeugah haba ngon até. Ijih punyueng iklo mata ibuta, hana di ngieng ureuëng laén. Nyang na dalam ulée jih yah iho. Sabe-sabe tanyong, pajan meurumpok lôn ngon yah lôn. Trok bak tingkat payah tapeungon ni kadang. Nyang brat cut-cut. Maka geuyue dampingi awak nyoe, seolah-olah dia masih ada ayah. Meunyoe teukeudi dalam gampông na tapeugét perbedaan aneuk yatim ngon aneuk droe teuh, nyoe meunyoe papa nanggroe bék meudaleh gob beuh, buet droe teuh. Berarti kita sudah banyak sekali. Semua lini kehidupan Rasulullah, semua lini dakwah Rasulullah hana berjalan lé dalam kehidupan geutanyoe. Peue han lagée nyoe nanggroe teuh teuma. Ilôn watée ureuëng tanyong kiban cara tapeugét syariat lom di Aceh, Abiya, ka malée ateueh that. Cukup treb ka peugah-peugah syariat Islam di Aceh, tapi meuteupeh teutangieng gohlom na. Tiep uroe tagalak tadeungoe peulanggaran syariat. Tuha muda saban. Lôn jaweueb, meunyoe na tanyong bak lôn, na jawaban kadang bak lôn, tapi lheueh tajaweueb soe peubuet. Lôn jaweueb, meunyoe ureuëng Aceh han geutem beuet, ureuëng Aceh han geutem jadikan rumoh gobnyan rumoh beuet keu aneuëk-aneuëk gobnyan, ureuëng Aceh han geutem jadikan tempat-tempat nyang na dalam masyarakat untuk geujadikan tempat pengajian bagi aneuëk-aneuëk gobnyan. Artinya kon meucéh meunoe meudeh that, beuna neubeuet teungku. Ngat tatuoh baiat geutanyoe nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, meunyoe hana soe tem beuet, hana peue peugah syariat nyoe lumpoe. Nan gampông droeneuh nyoe Rubat. Lôn dari baroe lôn tanyong, pat Rubat nyan. Peugah Rubat nyan Nabi Aing daerah timu. Pat teuma Rubat nyan. Hantom kudeungoe goe droe ku nan gampông Rubat. Kuwét-wét sabe-sabe na daerah Pidie nyan, pat Rubat. Teudoh kutanyong, ata kutanyong, geupeugah lé ureuëng bunoe nyan kutanyong lom, geupeugah, lam sagoe nyan Nabi ya. Rubat nan gampông. Tapi na lôn tanyong bak ureuëng tuha sidroe, aléh nyoe aléh kon, ureuëng tuha memang ka tuha. Pat Rubat. Rubat nyan di Pidie. Bèk pakon nan gampông nyan Rubat. Geujaweueb lé gobnyan, "Kon Rubat, Abiya, Ribat." Nyoe ka kubalek nan gampông beuh. Nyan teuh ka karu keuchik lom. Ha, sabab nyang meutuléh stempel camat, nyang kana stempel keuchik Rubat. Tapi geupeugah jameun nan teumpat nyoe kon Rubat, Ribat. Man nyan nyoe ngon kon hom neucita nyang bak nek-nek droen lah. Ha. Karoh lôn tanyong, pakon, sabab mandum na alasan. Pakon geuboh nan Pulan, pakon geuboh nan Pulen, na alasan. Ha, karena berdekatan-berdekatan geujok lah nyan nan. Man nyang Ribat nyan peue? Jameun inoe, ha, inoe di bak teumpat tanyoe, bak gampông tanyoe nyoe awai baroe jih. Ha, gohlom lahé tanyoe, masa indatu-indatu tanyoe. Nyoe inoe gampông nyoe geuduek rapat. Inoe na balée saboh. Ribat artinya balai tempat bermusyawarat. Man bak sagoe teuh iduek balée nyan hana kutupat. Nyoe ngon kon hom, ilôn pih hana kuat peuriksa gampông droeneuh, meuseujarah gampông droe ku lôn ka kutupat. Ha, artinya, meunyoe memang nyoe beutôi Ribat, berarti inoe gampông tanyoe nyoe nunggu, nek-nek tanyoe jameun, ureuëng laén ban saboh nyan keunoe geujak duek rapat. Untuk geucok keusimpulan masalah nyang gét. Peue tujuan? Beujalan syariat. Syariat agama Allah beujalan. Ad-dinu asasun. Agama pondasi, hilang pondasi, geureuloh bangunan. Meunyoe agama ka gadôh, donya juga reuloh. Maka kepada para pemuda, siapa saja droeneuh nyang muda malam nyoe nyang neupeugét dakwah. Meunyoe beutôi adoe meutuwah tapeugét dakwah, tapeuseulamat agama Allah. Memang seulamat agama sit ngon tabeuet, meunyoe hana tabeuet han seulamat. Cobalah, wahai syedara-syedara ulôn tuan, bandum geutanyoe nyang na di sinoe. Meunyoe beutôi sayang teuh keu Rasulullah, bék lé tapeumalée Nabi Muhammad. Bék lé tapeuweueh Rasulullah. Sudah cukup cara meutuwah. Meunyoe bit sayang droeneuh keu Nabi Muhammad, nyang peurtama nyang payah tapeubuet, jak beuet ilée. Lheueh tabeuet, seumbahyang. Seumbahyang ngon beuet hana pat pisah. Droeneuh gohlom gét jeuet neuseumayang, neuseumayang bék neukeubah. Jak beuet adak teunak beuet han item muphom, bék neuboh beuet nyoe. Beusakét neubeudôh neujak. Kareuna beuet nyan adalah taubat nyang beutôi. "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha." Orang yang bertaubat, kata Allah, adalah orang yang keluar daripada kegelapan. Siapa yang berhenti daripada kegelapan, artinya siapa yang telah berhenti daripada dosa, selanjutnya dia berbuat kebajikan, "Innallaha laghafurur rahim." Allah Taala geupeuamphon dosa hamba nyan. Seulama geutanyoe mantong tatem lakée amphon, Allah Taala geupeuamphon geutanyoe. Watée geukheun piôh bak seupôt, piôh bak buet maksiet. Maksiet nyang paleng brat, sehingga meutarek maksiat laén. Kareuna geutanyoe hana iéleumé. Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar keujahatan dimulai oleh keubodohan. Watée tanyoe ka bangai, hana taturi atoran agama, bangai geutanyoe, jahé tanyoe ngon agama, hana tatuoh nyang nyoe, nyang nyoe agama, nyang toh, nyang nyoe toh kon, keuleubot rhot tanyoe lam salah. Watée rhot lam salah, rhot lam dosa. Watée rhot lam dosa, nyan keuh nyang geukheun rhot lam seupôt. Seupôt nyan pat inoe donya. Ad-dunya zulmun, dunia ini penuh dengan kegelapan. Pakon dunia geupeugah penuh dengan kegelapan? Karena dunia dihiasi dengan bermacam kejahatan. Makin cara ngat peungeuh teuh. Wan nuru ilmun, cahaya donya iéleumé agama cara meutuwah. Ureuëng geupiôh bak buet maksiet, tapi han geutem jak beuet. Nyan kon. Agak hana beutôi nyan, nyan meusidroe na seperti. Maksud contoh meunoe. Na sidroe ureuëng gobnyan barokon teuga that geumupat. Tapi nyoe hana geumupat lé. Maka teungoh ék geumupat. Ka hék geuupat-upat barokon hana bereh-bereh. Ka geuiem. Teueng lé ureuëng peue, ka iem goh hana kapeugah sapeue goh lé, hana ék kupeugah lé, ka keubah meunan lé. Lôn ka kupiôh buet peugah keu gob. Ka kutobat. Bak babah geuh. Geujak beuet hana, ék nyoe kon. Hana filter. Filter tobat iéleumé agama. Na sidroe ureuëng geupiôh bak meujudi. Geupeugah lôn hana kumujeudi lé, ka kutobat. Beutôi memang hana geumujeudi lé. Bit hana geumujeudi lé. Judi hana lé. Laén akan timoh ndre. Geumujeudi hana lé. Geutreun lam buet riba teuma. Karena ka lheueh geumén-mén chip hana meunang-meunang. Sabe-sabe keu nyang na rugoe, kon leubuet meugeupaneuk péng treuk. Sée bak desya jih, tamong bak desya laén lom. Pakon roh meutamong bak desya laén? Kareuna hana iéleumé. Watée ka tajak beuet, nyang nan buet salah, meusapeue bék roh tapeubuet dan meusapeue bék roh tapeugah. Hai tapike, tabeuet tabacut-bacut. Akhirnya iéleumé agama nyan jeuet keu benteng bagi geutanyoe. Iblih barô ipeulheueh geutanyoe watée tajak beuet. Tiga hana tajak beuet, ireumpok aju lom. Watée tanyoe hana tajak beuet, jahé. Watée jahé roh tapeubuet maksiet. Maksiet nyang paleng rayeuk putra. Phon ilée hana iéleumé. Al-jahlu ra'sul khabisah, tarkul ta'allum kabirah. Ureuëng han tem jak beuet desya rayeuk. Até geukheun desya rayeuk pasék. Meunyoe pasék sama dengan han jeuet dong keu wali nikah. Nyoe malam nyoe na Teungku Keuchik inoe padub-padub boh gampông. Adak hana pih tajak u gampông karena hana teumpok jak kadang. Na Teungku Imum nam padub boh gampông teumasok pimpinan nyang na lam gampông nyoe. Neupeugah beugét-gét cara meutuwah. Soe tukang peugah phon, itanyoe tapeugah keuluwarga peugah. Hai nyak, meunyoe yah droe ka hana geutem jak beuet, idroe keuh ka jeuet keu aneuk yatim meuteue, ayah droe ka hana geupeukheun aduen droe ka hana item jak beuet, nyan bék icuba-cuba aduen droe keuh ijak dong keu wali nikah kah. Pakon? Ureuëng hana glah iéleumé fardhu ain pasék. Ureuëng pasék, ureuëng peubuet desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk hana payah treb. Meunyoe hana geutobat, maka gobnyan geuanggab pasék dalam agama. Meunyoe ka pasék, han jeuet dong keu wali nikah. Keupeue arti sidroe ayah meunyoe wali nikah aneuk teuh han jeuet tadong? Kan hana yum udeb tanyoe. Droe keuneuk nyang dara-dara, nyang keuneuk meunikah. Meunyoe memang yah droe ka teuka ngieng, nyang turi yah keudroe keuh. Mak, lakoe droeneuh nyang habéh turi droeneuh. Peue na jeuet gobnyan ileumèe tauhid? Artinya ileumèe tauhid fardhu ain ilèe, tasawuf fardhu ain, fiqah fardhu ain. Bèk ilèe tapeugah ata fardhu kifayah. Na jeuet keupeue hana? Hana jeuet. Meunyoe hana jeuet gobnyan hana geutaubat, han jeuet dong keu wali nikah. Mangkiban cara biya lôn keuneuk meunikah? Meunikah teutap ka meunikah hana meutuah. Ha, bèk nyang bèk ka peubuet salah, bèk ka meucewek-meucewek. Desya, desya rayeuk ma ngon yah teuh lam nuraka. Bèk ya agam-agam, bèk meucewek-cewek, meunyoe ka trok watèe meunikah ju keudéh. Man yah lôn pasék pakiban. Ka meurumpok ngon Teungku Imum, NA ka uroh, ka meunikah beu ikan tu, bèk ka meunikah barang kapat. Bèk ka jak puplueng-puplueng. Bèk ka meunikah sagoe nyoe, ka meunikah sagoe jih. Dakwa gob-gob gara-gara buet keudéh. Jak u kantô Kawakèe, peugah bak Kawakèe, geudampingi lé keuchik, geudampingi lé Teungku Imum, geudampingi lé ureueng gampông. Trok u kantô peugah, han ka jeuet peugah lé droe keu nyan, geupeugah lé keuchik. Peue geupeugah? Nyoe warga kamoe, neutulông siat Pak Kawakèe neupeunikah. Ka geupeunikah. Man soe nyang jeuet keu wali nyoe? Nyan barô ka jaweueb neuh. Lakèe meu'ah Pak Kawakèe, ayah lôn ka meuninggai. Pajan meuninggai, ya? Beuklam. Walaupun yah keuna sajan keuh. Sabab na lagèe tan ka meuninggai. Sakét that. Watèe tanyoe hana ileumèe agama rhot dalam buet salah. Salah nyang paleng beurmasalah nyan keuh rhot pulo keu donya. Nabi neukheun, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Kalau manusia sudah mencintai dunia, maka kejahatan itu akan sangat mudah dikerjakannya. Tanyoe teuka bulo keu donya ka iduek kriet, ka meutamah dosa saboh dosa kriet. Watèe dudoe watèe tanyoe ka keuneuk kaya, tanyoe ka sayang teuka hareuta, trok syedara teuka han tabantu. Ka putôh hubungan silaturahmi. Gara-gara hareuta putôh syedara. Óh lheueh nyan tanyoe ka itamong fitnah macam-macam. Ka hawa teuh macam-macam. Ka roh tajak bloe barang nyang hana beureufaedah keu agama, nyang hana beureufaedah keu taibadat. Kadang-kadang ma di rumoh hana rumpok saweue lé, kareuna geutanyoe ka sibok. Watèe ka le hareuta tanyoe ka hana yue murung chik lé. Óh watèe pulan pulen sibok tan sapeue han. Watèe mak tanyoe geupeugah nyoe geupeugah jih, yah tanyoe geupeugah nyoe geupeugah jih. Péng takirém. Nyang kok uweue gurée chik. Tapi geupike, tapike lé geutanyoe nyang geutanyoe geupeureulèe péng kon. Ma tanyoe hana geupeureulèe péng tanyoe. Yah tanyoe hana geupeureulèe péng tanyoe. Tapi nyang gobnyan geuneuk peureulèe, aneuk gobnyan beunyeue aneuk. Sabab geupeurayeuk aneuk gobnyan ngon péng. Geupeurayeuk aneuk kon ngon péng. Ngon peue geupeurayeuk aneuk? Ngon gaséh sayang. Maka bèk cuba-cuba geutanyoe durhaka jeuet keu aneuk durhaka. Rasulullah beungèh neuh. Allah Taala beungèh neuh. Kan trok bak tingkat Rasulullah jameun na neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? Sidroe aneuk miet. Keujadian jameun sidroe aneuk miet ijak meungadu bak Nabi, ayah jih geucue péng jih. Neuhôi lé Rasulullah, "Nyoe droeneuh cue-cue, nyoe pakon neucue?" "Hana tadroe ku ya Rasulullah." "Man keupeue neucok ata jih?" Nabi hana teupeue lom nyan ata ayah, ya ayah hai. "Keupeue neucok ata jih?" Neujaweueb lé ayah nyang gasien nyan, "Ya Rasulullah, lôn lakèe meu'ah beuraya that, memang lôn ka salah. Tapi ya Rasulullah, lôn beuhe lôn cok, kareuna jih nyan kon gob lôn." "Soe ni droeneuh keu aneuk muda nyoe?" "Aneuk lôn ya Rasulullah. Jih cukup le dipeuhabéh péng lôn jameun. Lôn peurayeuk jih dari manyak, sakét istirahat, lôn bloe ubat meulimpah le, pakaian kôb jai habéh péng. Uroe nyoe ya Rasulullah lôn ka tuha, lôn mita péng han ék lé, lôn lakèe péng bak jih han ibi, lôn cok lah bacut. Lôn niet aju adak salah, ilôn kucok ata kubi keu jih jameun." Beungèh neuh Rasulullah, mirah muka neuh. Neutanyong bak tigam nyoe, "Nyoe yah kah, eh? Nyoe. Meunyoe nyoe yah kah, hai ayah," geukheun lé Rasulullah, "mulai uroe nyoe ubena hareuta jih nyang ata droeneuh, jangankan hareuta jih, nyawöng jih adalah nyawöng droeneuh." Nyan ban brat huköm rupanya. Aneuk nyang beutôi, aneuk nyang siap maté keu ureueng chik bak beutôi. Nyan nyang beutôi. Lahé tanyoe lam donya nyoe kan gara-gara na mak teuh. Gara-gara na ayah teuh. Andai kata hana mak, hana ayah, hana geupeupinjam darah ma, hana geupeupinjam darah ayah, ngon keuheundak Allah Taala hana lahé tanyoe dunia nyoe. Kiban geutanyoe uroe nyoe talawan ayah teuh, talawan mak teuh. Tanyoe uroe nyoe tameuputôh-putôh syedara ngon gara-gara hareuta nyan bacut. Nyang ka jeuet Nabi neukheun, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber malapetaka, sumber hancur manusia di saat ka hawa that keu dunia. Watée ka brat hawa keu donya, hana nyang haleue teungku tacok nyang hareuem, meuleumpah bahaya. Hana haleue cok hareuem. Meuwét-wét péng riba lam gampông. Hana soe tham ku. Pakon hana soe tham, ka keu lagée meunan nyoe. Óh watée na ulama geupeugah hanjeuet cok riba, ipeubungéh droe keu ulama. Sampai buleuen nyang ka u likot, ayah di Cot Trueng teugas neupeugah haba. Watée beuet di Masjid Raya, bak Masjid Rahmat, bak Masjid Raya Baiturrahman, na ureuëng tanyong teuntang pakriban peundapat droeneuh, yah, bank syariat ineuk peuriwang lom bak bank konven. Neupeugah lé ayah, nyoe geutanyoe mandum masyarakat payah tadukong nyang bahwa bank nyan bék lé mubalek keu bank konvensional. Alasan han itueng bank syariat, keu masalah meusyariat ngon that ngon hana, tapi nan ka meusyariat. Artinya ureuëng nyoe ka geuikrar geuneuk peujalan deungon utang-utang nyang bersyariat, kon utang riba. Tapi na ureuëng nyang ipeuleceh gara-gara ipeugét bank syariah di Aceh. Gara-gara ka meusyariah di Aceh, meuleumpah jai ureuëng bangkrot, na trok kaphé bangai ureuëng nyan keunoe sidroe Aceh, hanjeuet itarek péng bak ATM BSI syariah. Ka jak peugah, nyoe meunyoe teukeudi lagée nyoe péng, lagée nyoe bank, nyoe hana lé awak turi ijak keunoe. Hana ijak ka keuta ya eumai wombo. Peubuet kaphé keunoe nanggroe nyoe. Kon hana tatueng keumajuan. Keupeue tajak bela kaphé tareuloh agama? Tanyoe masyarakat payah dukung. Bék neupeusalah. Nan mantong bank barô. Kon tajak bela tanyan ngu. Tapi karena berbicara syariat. Nyoe tanyoe tapeugah tapakat peugah syariat. Maka lé geutanyoe masyarakat surati. Pimpinan-pimpinan dalam gampông peugah, mohon, karena nyang dipoting singoh suara rakyat, karena lé geutanyoe rakyat mesti diakui, ka jeuet bank nyan nyang hana beutôi tapeugét, nyang hana beureh tapeubeureh. Bék óh watée na beuôk masalah ka pakat woe bak riba lom. Peugah nanggroe meusyariat, riba pakat ka hana jeuet keu buet. Peugah nanggroe meusyariat. Ureuëng peulanggaran syariat dum. Nyang deuh langgar syariat that-that sot. Nyang meunyo na aneuk dara sôk bajée keutat, langgar syariat. Meunyo na aneuk muda sôk lu puntông, langgar syariat. Meunyo na ureuëng lam gampông geumeucewek, langgar syariat. Awak hana seumayang, hana langgar. Pakon sampai rhot lam buet brok jih, gara-gara gadôh buet göt nyoe. Tanyoe ka talawan Quran. Ureuëng hana seumayang, ureuëng langsong lawan Allah. Pangkat awak hana seumayang santeut ngon Iblih. Bahkan leubeh parah ureuëng hana seumayang ngon Iblih. Iblih sigoe sagai hana sujud keu Nabi Adam. Iblih sigoe han item sujud di ateueh peurintah Allah. Kheun Allah Taala, "Fasjud." Iblih idong han item sujud. Malaikat geusujud. Sigoe Iblih han item sujud, geupeucat lé Allah Taala, geupeuteubiet lam syeuruga, geupuwoe jih singoh lam nuraka. Sigoe hana sujud, langsong murka Allah. Itanyoe padum ploh thon ka udeb lam donya nyoe. Padum boh rakaat na taseumayang? Siuroe simalam 17 rakaat. Berarti meunyoe 17 rakaat sama dengan 34 boh sujud. Meunyoe 34 boh sujud, siuroe simalam padum boh rakaat na taseumayang, padum boh watée na taseumayang, hampir rata rumoh na ureuëng nyang peuiblih-iblih droe. Ureuëng han tem seumayang, ureuëng han tem sujud, ureuëng han tem sujud, ureuëng lawan Allah Taala seucara terang-terangan. Walaupun gobnyan hana geupeugah droe hana geuseumayang, tapi gobnyan hana geuseumayang, tanyoe hana geuseumayang. Bang, kak, mandum tanyoe, nyan ka talawan Allah. Meulawan Allah Taala seucara nyata. Hana peulanggaran syariat nyan. Nyan hana deuh peulanggaran syariat intan nyan. Awak meucewek hana geuyue koh takue. Meunyo na ureuëng kheun lôn peumeucewek peurusan kah, hana desya kah. Bah desya lôn, hana geuyue koh takue, hana geutakdir jih. Tapi meunyoe ureuëng lagée nyan iseuôt ka seumayang, hana, hana kuseumayang phon ma. Hana kuaté seumayang, ka seumayang kah aju. Hana wajéb seumayang nyan, kai brat-brat ju-ju. Nyan geuyue koh takue lam Islam. Karena brat. Ureuëng hana jak beuet hana peulanggaran syariat, nah. Ureuëng lawan mak hana peulanggaran syariat. Ureuëng inong meukaru ngon lakoe hana peulanggaran syariat. Ma ngon yah nyang hana jaga aneuk lam ileumèe agama hana peulanggaran syariat na. Kiban ilée nyang geukheun peulanggaran syariat? Kita melanggar, kita meninggalkan yang diperintahkan oleh Allah, nyang ka lheueh geupeusah lé Allah melalui dakwah Nabi Muhammad. Han tatem peubuet, tanyoe talanggar syariat Allah, talanggar syariat Rasulullah. Sampai kapan kita berbuat maksiat? Hana sadar dalam. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka," neupeugah lé Allah. Barangkasoe mantong nyang plueng bak agama lôn, han katem cok agama lôn, kukubah kah dalam papa inan. Barangkasoe mantong nyang plueng bak agama lôn, kutiek droe keu dalam keususahan. Óh lheueh nyan keujadian ka beulipat-lipat ganda. Ideh sagoe jih, jih riba, sagoe jih ka laén lom desya, sagoe jih laén lom desya. Watée trok bak keujadian, riba sudah dianggap pekerjaan biasa dan leubeh nyoe karab ramé-ramé meunan. Nabi ka lheueh neupeugah, bak akhé donya singoh, umat lôn, mereka menghalalkan riba dengan nama jual beli. Nyan hadis Nabi. "Saya'tiyanna, la ya'tiyanna alal ummati fi zamanin," akan terjadi bak golongan umat lôn singoh akhir zaman, mereka menjadikan, menghalalkan, yuhallilul riba, mereka menghalalkan riba bi ismi bai'in, dengan nama jual beli. Jadi, uroe nyoe hana lé peugah riba, peugah jual beli. Akad dubnoe, bayeue dubdeh. Yum droe dubnoe, tapi karena ka utang, ka bayeue dubdeh. Ujong-ujong jih jual beli. Riba nyoe gadôh, ipeugadôh nama. Ibeugantoe deungon jual beli. Watée ka igantoe ngon jual beli, sang-sang ka jeuet si haram tuah. Nyan hana peulanggaran syariat nah. Aneuk manyak cut-cut nyang hana tapeuadab nyan hana peulanggaran syariat. Kita sedang mengajari mereka untuk melanggar syariat. Maka oleh karena nyan, ayah dan bunda, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, bék rugoe malam nyoe tanyoe tapeugét dakwah, bék rugoe malam nyoe tanyoe tapeugét acara maulid. Maka tulông syedara meutuwah, tapeulahé maulid nyoe dalam udeb tanyoe bacut-bacut. Peue makna tapeulahé maulid? Peulahé lah nyang ka lahé deungon sabab lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah memberi kesempatan. Nabi geuyue tobat mé tanyoe ka salah. Allah geuyue tobat mé geutanyoe ka salah. Nyan tatobat uroe nyoe, tayabeuet uroe nyoe, taibadat uroe nyoe, nyan karena na peurintah Nabi Muhammad. Tapi lé geutanyoe lé tapeubuet salah, han tatem akui keusalahan, nyan secara tidak langsung kita tidak mengakui di ateueh kehadiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dosa, dosanya. Semoga bék terjadi lé dalam kehidupan tanyoe, bék terjadi lé dalam kehidupan aneuk keluarga tanyoe. Assalamualaikum, Abiya. Kiban nyang geukheun ié mustakmal, gurée? Karena le ureuëng peugah, meunyoe meureutek ié mustakmal, han sah seumbahyang. Kiban nyang beutôi? Alhamdulillah, di ateueh pertanyaan na ureuëng tanyong, bak pengajian tanyoe malam nyoe, nyang geukheun ié mustakmal nyan pakiban? Ié mustakmal nyan kiban? Karena na geudeungoe lé gobnyan, nyoe ata ureuëng tanyong nyoe, gobnyan na geudeungoe, meunyoe teukeudi meureutek ié mustakmal han sah seumayang. Ho meureutek, nyan kan payah tatanyong. Nyang geukheun ié mustakmal adalah ié nyang beukasan geutanyoe meusuci. Ié dit, na geukira dit han trok hitungan dua kulah bahasa kitab. Artinya, meunyoe deungon liter, liter Baghdadi, 500 liter leubeh kureueng. Meunyoe ngon sipatan geutanyoe inoe gampông ngon meter paki, sihah sijeungkai, meunyoe empat persegi, meunoe tasipat nyoe lagée nyoe, ék tingkée keunoe, tamah sijeungkai, keunoe pih lagée nyan, keunoe meunan, keunoe meunan, lhok dubnan. Paih peunoh ié, ulak nyan trok dua kulah. Tapi meunyoe ka dit bacut, ka dit bak nyan, nyan han trok lé dua kulah. Artinya dia itu masih suci, tapi tidak menyucikan. Yang biasa terjadi bak ié mustakmal adalah bak ié nyang dit, memang intan nyan kejadian mustakmal. Tanyoe tatong seumayang, ié lam kulah tanyoe watée takalon han trok lagée ukuran nyang tapeugah tanyoe. Ié na lam kulah, tapi han trok lagée ukuran tapeugah. Watée tatong seumayang, Watée tarhah muka, rhot dalam ie nyang na lam kulah. Ie nyang musta'mal nyan teuh, ie beukasan rhah anggota wajéb. Nyang teuh anggota wajéb, anggota nyang wajéb rhah watée tameuwudu, muka, sapai, ulée, gaki. Nyan ata wajéb, anggota nyang wajéb. Watée tarhah sapai lé geutanyoe, meureutek ie bak sapai rhot lam kulah, nyan musta'mal. Seudangkan geutanyoe gohlom sempurna tatueng seumayang, tapakée treuk ie musta'mal nyan untuk tarhah anggota nyang laén nyang wajéb rhah. Nyan geukheun tanyoe hana tameusuci, pakon? Roh tarhah ngon ie nyang hana suci. Ha. Adakala ie lam tima. Ha, tanyoe tacok ie lam tima, tacurông lam mon. Ie lam tima nyoe ubé kurang saboh tima lah. Watée tarhah muka, tacok ie lé geutanyoe, taplé lam paleuet, watée tarahôb, ipe rata muka rhot lam tima. Meunyoe memang untuk rhah muka tapeusempurna jeuet, tapi meunyoe tinggai ie mantong untuk taneuk rhah sapai, nyoe piôh-piôh, nyoe hanjeuet lé. Nyan geukheun musta'mal. Meunyoe tapakée han sah seumayang, karena hana tameusuci. Oleh nyan, pertanyaan yang selanjutnya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban tata cara qadha seumayang? Hai taqadha aju. Kiban taqadha aju. Kiban taqadha aju? Oh, niet. Meunyoe niet berarti meunoe cara taniet. Saja lôn qadha seumayang, meuteulak Isya. Saja lôn seumayang Isya, lôn qadha peuet rakaat karena Allah Taala, lôn hadap kiblat karena Allah Taala. Nyan lagée nyan niet dalam takbiratul ihram teuh. Saja lôn seumayang Isya, lôn qadha peuet rakaat, lôn hadap kiblat karena Allah Taala. Doa pakiban? Lagée biasa. Rakaat pakiban? Lagée thot. Meunyoe geutanyong kiban cara taqadha, nyang geukheun seumayang qadha, nyang kon seumayang lam watée. Ateueh nama i luwa watée nyang qadha mandum. Contoh, itanyoe hana taseumayang leuhô, nyoe contoh. Ataupun bunoe hana taseumayang maghrib lom. Tacok inoe maghrib, taseumayang sigoe ngon Isya. Watée taseumayang maghrib hana taniet qadha. Isya taseumayang lagée biasa, saja lôn seumayang peureulée Isya peuet rakaat karena Allah Taala, ka taseumayang. Ka lheueh taseumayang Isya, dudoe tabeudôh sigoe treuk taseumayang untuk taqadha maghrib. Itanyoe takheun, saja lôn seumayang peureulée maghrib lhée rakaat karena Allah Taala. Hana takheun qadha, sah, sah. Pakon? Sabab adak hana tapeugah qadha, si meuqadha keudroe. Nyang geukheun qadha seumbahyang, seumbahyang nyang tapeubuet i luwa watée droe, nyan keuh qadha keudroe. Teuma nyang gét takheun qadha, bék-bék takheun, karena nyan geubri pahala lé Allah. Nah. Nyang geukheun deungon qadha bak abéh, cara tobat ureuëng tinggai seumayang, geuqadha seumayang bak abéh, nyan barô tobat. Tapeugah tanyoe lôn ka kutobat, han kutinggai lé seumayang. Taseumayang teulawét nyoe. Nyoe mulai malam nyoe taseumayang, inoe taseumayang Isya, taseumayang Isya suboh, taseumayang suboh. Leuhô taseumayang leuhô, asa taseumayang asa. Mulai malam nyoe han tatinggai lé seumayang. Insya Allah tameudoa beulagée nyan beuistiqamah geutanyoe. Seumbahyang nyang ka tinggai likot bagi wajéb qadha. Meunyoe hana taseumayang, han tatem qadha seumayang nyang ka tatinggai likot. Nyoe seumbahyang nyoe teungku, na peundapat ulama geutanyoe geupeugah, seumbahyang nyang taseumayang malam nyoe geucok dalam huköm geupeuduek keu Isya nyang gohlom na. Berarti tanyoe malam nyoe hana seumayang lé. Lagée tacok aneuk guli tapasoe lam kaca, pane na jak duek bak babah kaca, tacok aneuk guci, tatiek lam guci, na jak duek bak babah guci. Bak punggong guci rhot keudéh. Ha, sama dengan taseumai teuh rhot u yup keudéh, u likot, u likot, u likot, u likot, jok, jok. Hana teubiang bunoe ha. Qadha ju ilée, bék tapeugah jai that, meunyoe duek-duek nan cara qadha, keu gata jai tinggai kok qadha nyang ireumpok meuninggai teuh. Ma meuninggai keudéh. Gét meuninggai bak taqadha seumayang. Memang wajéb paksa untuk qadha nyoe. Tapakée watée ho laén, nyang kon watée nyang wajéb nyang jeuet pakée. Hai, keudroe duek-duek bak keudè kupi keudroe teuh. Kon ata nyang meusti tapakée. Nyan huköm jak keunoe jak keudéh, meunyoe na seumayang tinggai han tatem qadha, nyan pat nyang taduek desya teuh. Lam seumeujid taduek, tajak iktikaf, seumbahyang meulimpah jai tinggai, han tatem qadha, teungoh taiktikaf desya. Pakon? Tajak pergunakan watée kon untuk qadha seumayang. Nyang keudub nan desya geutanyoe. Maka berhati-hatilah, bék lé tatinggai-tinggai seumayang. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Bacut na peutanyaan dari lôn tuan, bila geutanyoe meurasa droe teuh leubeh gét dari ureuëng laén, pakriban huköm nyan, Abiya? Meunurot iéleumé tauhid. Peurtanyaan nyang keudua, bila geutanyoe na raseuki teuh meucukupi, bila geutanyoe na raseuki teuh meucukupi, bila hana takhanduri maulid, pakriban nyan, Abiya? Ék desya geutanyoe. Sabab di gampông kamoe inoe, dit that ka ureuëng nyang meukhanduri watée maulid. Terima kasih. Wallahu a'lam. Gampông pat? Gampông nyoe? Padang gampông, masa hana meutuléh nan gampông. Ituléh gampông kamoe. Beuet maknanya gampông nyoe, peue gampông nyoe, meunyo kon neupeugah kon, bék malée aneuk saja awak deungoe. Gampông nyoe? Oh, gampông tanyoe. Ha, meunoe. Tanyoe takira droe teuh leubeh gét daripada ureuëng laén. Menganggap diri lebih baik daripada ureuëng laén, nyan na nyang geukheun jih takabur. Takabur menganggap diri lebih baik. Dalam iéleumé tasawuf adalah huköm jih hareuem, karena nyan geutanyoe bersifat dengan sifat yang tidak diizinkan. Kabir nyan sifat Allah, han sah hidup bak manusia. Man meunyo ngon pandangan iéleumé tauhid bagi, andai kata geutanyoe berbusung dada, tapeugah droe teuh paleng hebat, tinggai Allah Taala, hana takira lé geutanyoe. Meunyoe takabô droe, takabô geutanyoe, talawan Allah. Artinya tapeugah tanyoe leubeh hebat daripada Allah Taala. Nyan ngon takabô nyan, ngon tapeugah droe teuh leubeh gét nyan, sehingga hana yum gét laén. Allah Taala tinggai, tanyoe tok nyang gét. Lagée Fir'aun lah, murtad. Ha, tapi, meunyoe andai kata han trok bak tingkat taböh Tuhan, nyan desya rayeuk payah tataubat. Pertanyaan yang selanjutnya, peue huköm tanyoe na raseuki? Mudah raseuki geubri lé Allah. Tapi treb-treb higa tina acara lagée nyoe khanduri maulid, han tatem khanduri. Ék desya teuh. Kiban peujaweueb. Desya lé, Bang. Hana. Meunyoe ureuëng kriet, han. Meunyoe ureuëng hana kriet, desya. Pakon han geutem syukuri nikmat. Meunyoe andai kata hana takhanduri maulid, hana takhanduri maulid, nyan geutanyoe putra masalah. Meumasalah ngon rapat gampông telepon. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, kan na ayat. Taat keu Allah, taat keu Nabi, taat keu peumimpin. Lé peumimpin geutanyoe geupeuduek rapat ateueh nama pakat masyarakat. Musyawarah ramé-ramé ubena duson mandum teubiet untuk jak duek rapat maulid. Ka lheueh neupeugah lé pimpinan geutanyoe, geuarahkan, geumupakat, ka takheun eu, nyang bahwa tanyoe takhanduri, geupakat khanduri nyan peurintah nyang na lam agama. Ureuëng han tem peubuet ata nyang ka geusepakati, ata meunyoe geupeuwajéb lé keuchik. Geukheun lé keuchik, nyoe i gampông tanyoe wajéb iteubiet tabak, saboh rumoh saboh tabak. Karena na péng deungoe. Geupeuwajéb. Pimpinan nyang peuwajéb. Ibadat sunat geupeuwajéb lé peumimpin. Nyan payah peudeh engko. Keucuali geupeurintah bak buet salah, nyan barô hana peudeh. Hana cerita, la ta'ata 'alal makhluk, tidak ada cerita taat kepada makhluk kalau seandainya bak tataat nyan meudosa tanyoe kepada Allah. Fi maksiatillah. Hana. Man huköm khanduri maulid ureuëng han khanduri bagi. Nyan teungku ka meu'en até, nyan ka meu'en pribadi-pribadi. Maulid Nabi han tatem khanduri, peusunat aneuëk tabarosa lhée boh tasie keubirit. Peukawen aneuëk tabarosa rab sikhan uroe tasie leumo. Hana meutateusoe pih ureuëng pajoh. Ureuëng nyang hak pajoh hana taundang, nyan ka piasan gampông. Karab rata-rata gampông, khanduri ubé raya lam gampông. Ancu khanduri preh dara barô, khanduri preh linto. Ubé raya khanduri, khanduri nyang kikah. Ubé raya tapeugah khanduri leumo tasie. Tapi aneuëk yatim nyang na lam gampông, khanduri inoe gampông, ureuëng hana tateusoe trok keunoe gampông, nyang cukup jiôh-jiôh hana gét paih pih ngon geutanyoe kareuna ka tapeugah ka trok geujak, aneuëk yatim sampoe rumoh hana jipajoh bu putra ka na peulaku teungku meutuah. Ureuëng gasien nyang na lam gampông hana soe bi bu. Khanduri ubé raya meugah sie leumo. Ureuëng gasien kan hana geujak, meunyo geujak gobnyan na peue geukeureuja bak khanduri tanyoe. Takheun tanyoe salah droe ka hana geujak. Kan hana geujak, Kak. Kan hana geujak, Bang. Taundang bak miek memang. Singoh tanyoe tateubiet u rumoh Teungku Pulan. Na acara preh dara barô aneuk gobnyan. Tapreh jamé, tapeugöt khanduri, tabri keu jamé nyang leubeh tapajoh keudroe teuh. Gobnyan geujak memang. Meunyo tayue jak geujak. Man pakon hana geujak? Aneuk gobnyan ka hana taundang nyan. Nyoe nyang le keujadian ureuëng gasien hana geujak bak khanduri. Lôn ka lheueh kupareksa beuh. Nyoe bak kutreun-treun lam BMU nyoe pih kuteupeue masalah. Nak meuh hana kutreun, hana kutoh peugah. Kutanyong bak ureuëng nyang memang rumoh geuh ka reubah, hana soe bantu. Lheueh lôn pareksa bacut sapat, kheun ureuëng ramé-ramé, kon hana tabantu gurée. Nyai gobnyan teuh hana keuneuk duek lé gampông nyoe, khanduri udeb, khanduri maté, boh idong hana deuh. Nyan mulai phon uroe meuninggai tan geujak sampai lheueh neujoh hana deuh geuh, hana geuikot lé geuh gampông, peue tapeureumeun mah. Andai kata ladôm keuchik kheun, na reuncana tabiet taneuk bantu, tapi watée taneuk bantu itam lé ureuëng. Sabab ipeugah lé ureuëng laén, ipeugah lé masyarakat, gobnyan hana beumasyarakat lé. I kamoe ureuëng tuha pih hai kamoe theun teunak. Ka hana jadi kamoe peugöt. Nyan ka geucok keusimpulan. Di ateueh keusalahan nyang hana fakta. Tuduhan nyang memang ata nyan hana tapareksa. Andai kata memang gobnyan jahat, hana pih geuyue dam lagée nyan. Lôn jak, lôn tanyong, lôn peugah, ipeugah lé ureuëng droen hana neujak lé bak ureuëng maté, hana neujak lé bak ureuëng meukawen. Khanduri udeb, khanduri maté hana neujak lé, nyang ka jeuet lagée nyoe, lagée nyoe udeb lam gampông. Geujaweueb, nyoe memang hana ngieng. Pane mai bantu lé ureuëng, dudoe barô geupeugah. Hai Teungku meutuah, kon hana lôn jak. Awaknyan di awak peugöt khanduri lam gampông nyoe diundang lôn. Ilôn na aneuk lôn i rumoh. Aneuk lôn limong droe. Lôn lakoe gasien. Peurumoh lôn ureuëng sakét. Hai kamoe mita beulanja. Teukeudi meunyoe lôn hana lôn teubiet lôn jak keureuja, nyan beungoh lôn teubiet seupôt lôn woe. Meunyoe na meurumpok breueh saboh reugam lôn puwoe. Pajan i kamoe pajoh bu, watée lôn puwoe breueh andreuk. Ilôn keureuja nyan putra nyang mungken lôn keureuja, lôn keureuja. Aneuk i rumoh hana biaya. Lé ureuëng rumoh khanduri nyan geuundang lôn ngon mak i, aneuk lôn hana geuundang. Lôn kukeureuja bak rumoh nyan dari malam sampai seupôt singoh. Insya Allah seulama gohlom lôn woe lam rumoh nyan, lôn na peue lôn pajoh, aneuk lôn putra ipajoh teungku. Nak mandai kata na geuundang aneuk-aneuk lôn, kumé aneuk-aneuk kukeunan bak khanduri nyan. Hana lôn reuncana kujak boh gampông. Leubeh-leubeh nyang khanduri nyan syedara ayah ku. Leubeh-leubeh nyang khanduri nyan syedara ma ku. Meu'ah teungku payah tamong. Rupanya ureuëng gasien hana geujak bak rumoh geutanyoe khanduri, ureuëng beutôi-beutôi gasien, kareuna aneuk gobnyan hana soe ngieng i rumoh. Man keu ukeue nyoe peuki, bék teujadi lam gampông tanyoe, bék na peunyakét meunan. Ha, man kiban cara tapeugah tabiak, meunyoe droeneuh peugöt khanduri, nyang biet-biet beureukat khanduri droeneuh nan tusoe neujok. Neupasoe ju ilée lam rantang, neupasoe lam teumpat, neuboh bu, neuboh kuah, neujak intat ilée u rumoh ureuëng gasien nyan. Meunyoe neuneuk cok ma, neuneuk cok yah, neuyue jak u rumoh droeneuh, neujak intat ilée keu aneuk gobnyan. Ataupun ka trok keu gobnyan u rumoh, neupeugah, "Kak, bék ilée neuduek, bék ilée neuduek, bék ilée neupeubuet." Neucok bu ilée bacut, neucok kuah bacut, neucok peue nyang mungken, peue nyang na mudah nyang pat, neujak intat keu aneuk miet nyoe ilée rumoh. Nyan teungku mandum ureuëng gasien geujak. Nyoe teungku peugah haba ngon peurasaan beuh. Meunyoe biet that kupeugah, idroe kupeugah masalah nyan. Kareuna nyan ka imeu'en jantong ku. Hana galak ku lé. Ureuëng han geutem khanduri maulid. Sedangkan bak khanduri maulid nyan khanduri keu aneuk yatim. Khanduri keu ureuëng gasien. Tapeumulia, takhanduri keu ureuëng meuseulaweuet. Meunyoe han roh lé tapeuteubiet raseuki geutanyoe nyang geubri lé Allah, nyan breueh eungkot nyang na i rumoh tanyoe nyan mandum nur Nabi Muhammad. Ta'uet keudroe teutôp, han tatem jok bak geuyue jok lé Allah Taala, sama dengan dipertanyakan rezeki nyang na bak geutanyoe. Halal tidak? Oi, lôn hana kucung-cung. Ilôn ata droe ku nyang beutôi-beutôi haleue, ié reuôh ku. Meunyoe ié reuôh neupeukan hana jeuet meuseudeukah. Nyan insya Allah na jawaban bak ureuëng hana khanduri. Bék laba, bék beungéh-beungéh na peugah meunoe. Nyang kan takhanduri keu ureuëng syik teuh, ala kadar. Seunanglah Rasulullah. Kiban cara tanyoe hana tapeumulia Nabi? Man peumulia Nabi ka hana geuyue khanduri maulid, kan khanduri maulid peumulia Nabi, ngon taibadat nyoe jih duek. Khanduri nyan nan mantong khanduri, kareuna iduek lam buleuen maulid takheun khanduri maulid. Mana teuh khanduri neuduek, khanduri neuduek ka takheun. Até jak u blang, tapeugah khanuri lueng goh. Khanuri nulop goh. Meunyo khanuri nulop, awak geutanyoe jok péng. Ya, kok hai bi iya. Bèk lé tapeupanyang, ka nyan na. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Peue huköm bagi ureuëng nyang pernah geuwakaf sesuatu, geuwakaf tanoh untuk geubangunkan masjid, tapi saboh saat masjid nyan dirobohkan dan dipindahkan di tanah yang diwakafkan oleh orang lain? Hai huköm reuloh masjid? Desya lah. Aneh jeuet lheueh-lheueh masjid. Man inan meuteukadi na tanoh ka lheueh geuwakaf lé ureuëng untuk peugöt masjid. Óh watée dudoe ka na ureuëng wakaf laén keu peugöt masjid treuk, keu masjid cit. Icok masjid nyang awai, iphok. Jak peugöt masjid barô nyang leubeh lagak. Pakon geuphok, bék jeuet dua boh masjid saboh gampông. Bék pulan, bék pulen, huköm reuloh masjid teungku hanjeuet. Keucuali talheueh deumi maslahah. Han leuet lé ureuëng seumayang. Tamah seumeujid saboh treuk nyang leubeh rayeuk, seumeujid nyoe nyang talheueh keupeue? Nyoe nyang geutanyong huköm lheueh seumeujid, pakon putra, desya. Man tanoh wakaf nyang tanoh nyang idong seumeujid awai bagi, mantong tanoh wakaf. Jeuet tapeudong bangunan laén nyang kon seumeujid, han, sabab geuwakaf keu seumeujid, hanjeuet ubah. Hanjeuet peudong peue laén bak tanoh seumeujid nyan. Walaupun seumeujid nyoe ka ilheueh. Icok seumeujid uroe nyoe barô, seumeujid barô na ureuëng wakaf laén, tanoh leubeh luwah. Nyang tanoh jih teutap tanoh seumeujid. Hana mubah jih. Ha, hanjeuet mu, pane jeuet. Wakaf nyan, apabila sudah diwakafkan satu bentuk harta kepada Allah yang sah wakaf, maka harta itu berpindah kepada milik Allah, kon lé milik manusia. Ha, hanjeuet lé teuurôh-urôh lé geutanyoe. Hanjeuet tapeugah nyoe, tapeugah jih, karena ka tajok keu Allah. Selanjutnya, Abiya, waalaikumsalam. Assalamualaikum, Abiya, waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong bacut pakriban huköm peugala blang dan huköm si gala blang tersebut. Mohon pencerahan bacut, Abi. Peue gala lé habéh-habéh. Malam nyoe gala, singoh gala. Nyoe dua uroe treuk sa ureuëng-ureuëng ipeugala. Gala cok manfaat bak utang jasa. Anjeut. Lôn na péng kuma. Idroe na blang, neubeudôh droe na mutang péng bak lôn. Lôn kheun ilôn, na péng bak lôn lagée na lakée, na péng nyan bak lôn, insya Allah. Tapi, barô kujok péng nyoe bak droeneuh, blang droeneuh kumu'uh lôn. Ataupun neujak droeneuh na peugah bak lôn, "Hai Abiya, ilôn kon na tanoh kuipat peue aré." Neugala keu droeneuh keudéh, neubi péng keu lôn 4 juta, 5 juta. Ha, hana péng, neugala tanoh lôn keu droeneuh, neucok ju keu droeneuh. Gala nyan teungku hana judul. Gala nyan bahasa geutanyoe nyan. Bahasa nyang droe bak masalah utang-utang nyang modern nyan geukheun deungon rahan, peuduek borok. Droeneuh neumutang péng bak lôn. Neujok blang keu lôn, meunyoe kulakée, nyan desya ku ilôn, idroeneuh bi droe-droe desya. Jeuet, meunyoe jok péng tok, hana neubi blang lôn kutem. Seulama gohlom glah utang nyan lôn mu, nyan gala geukheun. Nyan putra huköm keu lôn, lôn rampas hak droeneuh. Pakon, idroeneuh treuk watée neubayeue utang, teutap bak 5 juta. Kumu'uh blang droen ka 5 thon. Kureueng that aja lôn. Lôn kutueng laba di ateueh ie mata droeneuh. Nan mantong peu-utang. Lôn beudôh droeneuh, droeneuh beudôh na lam utang péng bak lôn. Meunyoe hana meukarat, hana meuutang. Hana neulakée seudeukah, neumeuutang. Soe le pahala ilôn kupeu-utang ngon kumeuseudeukah? Leubeh le pahala bak tapeu-utang kadang. Pakon? Kareuna meulakée nyan hana that göt. Ureuëng meulakée nyan hana tateupeue, na ngon hana, ka abéh seudeukah beu. Nyan peue na i rumoh geuh, peue hana tageulakée nyan hana tateupeue. Tapi ureuëng meunyoe ka ipeugah, "Neubi kumutang beu bacut péng bak droeneuh. Neubi kumutang péng bak droeneuh bacut." Hana ureuëng jak mutang meunyoe beutôi-beutôi hana peureulée. Berarti tapeu-utang péng lé geutanyoe keu ureuëng mutang, nyan sama dengan tanyoe beutôi-beutôi tabantu ureuëng beurhajat. Bék cok manfaat bak ngon laba. Bék lakée jak u blang. Ha, ataupun ilôn hana kupeugah meunan, tapi kalau kupeumeugah bak keudè kupi jih. Soe-soe nyang na peureulèe péng gampông jak bak lôn, tapi blang lôn umoh. Teungoh trok ureueng, neubi hai kumutang péng, 5 juta. Lagèe biasa aju. Makna lagèe biasa peue? Lagèe nyang ka tapeugah peurumoh bak keudè kupi jih. Saban. Jih. Teukeudi lôn kujak u blang, kujak u blang droeneuh. Péng lôn ka neucok mutang. Ilôn kujak u blang droeneuh. Nyan lôn meunyoe teukeudi na kujak u blang droeneuh seukian lama, meunyoe ka trok laba lôn ka na 5 juta, lôn ka lheueh kukoh pangkai jak u blang, ka meurumpok péng 5 juta, nyan blang ka jeuet jok pulang. Na ureueng meunan geutem? Piôh-piôh. Hana mangat iji teungku tapulang nyan, pakon sabab tamong syeuruga. Nyang mangat di nuraka nyoe. Ulôn lawét nyoe teungoh musém jak, teungoh musém ujeuen ngon lupi ya kah? Ha, beuna cit hu apui yue tapak dan dua boh teungoh. Ha, peue tamita nuraka plueng. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na peutanyaan bacut, kiban cara beujeuet keu ureueng nyang gleh até? Bèk brôk akai. Bèk bagah that beungèh teuh keu gob. Nyan keuh. Bèk beungèh ju. Ureueng göt lam donya nyoe manusia hebat, meunyoe kheun Imam Syafi'i na lhèe boh tingkat. Tingkatan kehebatan seseorang ada tiga keadaan. Yang pertama, geutanyoe mampu tathom gasien han tameulakèe padahai hana sapeue na. Yang kedua, geutanyoe mampu tersenyum padahai cukup brat beungèh teuh. Ipeubungéh lé ureueng tapi dia mantong takhém keudroe teuh. Iteunak lé ureueng, boh ba, boh teumeunak bagah-bagah that, boh jeuet kupi-kupi lé. Nyan nyang paih lam até teuh ngon cupé teuh po. Ha, tapi mantong takhém, mantong tarilek-rilek. Seolah-olah geutanyoe ridha, tanyong lé ureueng. Ai dum nan ka iteunak ka pakon mantong kayém. Hai peue tapeusabe pu. Nyoe kuteunak jih lôn, berarti santeut lah lôn ngon jih. Sedangkan nyang ka geupeugah kon meunan. Nah, keujadian teungku jameun. Keujadian nyang cukup, cukup peunan ni. Meunyoe brok, meunyoe teukeudi tanyoe kon lagèe nyang tapeugah ka, kok brok ka keudeh. Keujadian baroe jih 'oh watèe prang peunan Karbala. Watèe pembunuhan jameun, watèe dipoh Hasan jameun. Tahu Hasan Husein? Yang dalam peperangan di Karbala, Hasan. Ikoh teukue, ru darah, icok ulèe, tucoe Rasulullah, tipak-tipak aneuk Saidina Ali. Na tucoe na Rasulullah. Soe nan? Zainal Abidin. Zainal Abidin geukalon, siapa yang membunuh itu? Hah? Nyang poh yah geuh nyan soe, geutanyoe soe kan? Lé awak teumeupoh nyan, bak ilèe teumeupoh hana meuho taju iplueng. Ijak musöm bak rumoh geuh nyan. Bak rumoh cot Rasulullah, bak rumoh aneuk. Geubi ie lé Zainal Abidin, bi ie, geubi makanan, geubi empat ie, ka lhèe uroe inan kheun awak teumeupoh. Ka iteupeue wah. Lôn keuneuk beurangkat, jeuet, geubeudôh Zainal Abidin, geujak mita, geucok gandom-gandom, geupasoe lam plastik, geucok ie ngon sép, geujak lhat bak guda. Geukheun lé ureueng teumeupoh nyoe, "Pakon droen gèt that akai nyoe?" "Hana gèt that cit, tapi lôn payah lôn bantu droen, sabab droen ureueng nyang musafir. Mai droen hana turi lôn," geutanyoe, "karena brat that lôn turi, nyan ka jeuet lôn bi lagèe nyoe." Meunyoe geutanyoe, meunan lé musoh. Teukeudi trok u rumoh tanyoe, ureueng poh abu tanyoe, pat idong jih? Bak pintoe rot kah? Ôn punyueng lewat, igoe takoh. Nyan ban. Hai beurlaku kisah, tapi ureueng nyan han. Neutanyong lé ureueng hana turi lôn droeneuh, lôn turi. Neuturi pakriban? Droeneuh dalam keujadian Karbala lhèe uroe ka u likot droeneuh kah? Lôn nan turi. Pucat geuh ureueng nyan. Dudoe geukheun lé ureueng nyan, lé ureueng poh, ureueng teumeupoh nyan, anggota teumeupoh. "Hai, man pakon droen gèt that akai nyoe? Pakon droen lagèe nyan akhlak nyoe, padahai lôn kok brôk akai keu keuluwarga droeneuh?" Geujaweueb lé gobnyan, "Itu akhlakmu, ini akhlak kami." Ureueng droen si geucipta ureueng brôk akai, kamoe geucipta ureueng gèt geupeugah. Beda dua teuh, droen nuraka, kamoe syeuruga. Jadi na peutanyaan empat, kiban cara bèk bagah that brôk até teuh keu gob. Bèk tapeubrôk. Ipeubungéh-bungéh geutanyoe, bèk bungéh teuh. Ipeusakét até tanyoe, han sakét, ka kheun ju lom lôn han sakét. Ék tanyoe meunan. Meunyo ék berarti nyang geutanyoe kon até sakét, man saboh tuboh teuh sakét. Sabab 'oh watèe ka sakét até nyan han teungeut teudaé, nyan ka leubeh parah bak itimoh teumeuet bak talak teuh. Leubeh parah bak itimoh barah lam pruet teuh. Meunan jih mantong, bèk tapeureumeun. Ipeusakét ka hana meuleukab sakét nyan, tapi sakét nyan lam até dek. Pakon ék sakét até lam até? Karena nafsu geutanyoe mantong jahat. Perbanyakkan istighfar, perbanyakkan seulaweuet, beuseuring tatueng seumayang, supaya udeb geutanyoe bèk udeb dalam amarah. Ya, meunan. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban nyang geumaksud deungon wali majdub? Wali majdub nyan wali yang tidak nampak dengan kewaliannya. Dan yang namanya wali, hai turi lé ureueng. Wali majdub nyan di mana-mana ada. Ha, jadab. Majdub nyan han deuh menyembunyikan apa yang telah diberikan oleh Allah. Tapi meunyoe ureueng ka geupeuleumah-peuleumah droe geuh wali, nyan kon wali Allah. Oh, cit, waliya, auliyaihim, kon auliya Allah. Nyoe ureueng geupeugah droe geuh auliya, nyan kon auliya, auliya Allah. Auliya peue cit? Auliyaihim. Auliyaihim nyan soe? Auliya Iblih. Ha, meunyoe auliya Allah Taala han geupeugah droe geuh. Óh lheueh nyan selanjutnya, kiban huköm jih, ya, Biya? Kiban huköm jih lheueh habéh pantang meulahirkan, Biya? Thie manok, oh, nyoe ka thie manok. Urusan meulahé ngon thie manok. Habéh piah that nyoe. Kiban huköm, Biya? Lheueh habéh pantang meulahirkan. Ka lheueh pantang meulahirkan. Padum uroe lé pantang meulahé? Ureueng droe kadang pantang-pantang uroe. Na pantang ureueng droe. Nyoe pantang peue lé pantang hana teumajoh-teumajoh, pantang peue? Ha, pantang meulahirkan. Thie manok tagun asam keueung, geuyue khanduri keu aneuk miet. Tulông Abiya bi peunjelasan, peue kheueh keugiatan nyan membinasakan Abiya ataupun pakriban? Oh, meunoe. Na daerah, tapi hana tateupat lé geutanyoe masang, peue gampông nyoe nyang pih hana kuteupeu. Sabab hana meutuléh. Na meugah-meugah dalam gampông ureueng nyan dari nek-nek geuh nyan, meunyoe tanyoe ureueng inong lheueh meulahirkan habéh pantang, nyan meunyoe ka habéh pantang, beurati ngat aman mandum, geuyue tagun saboh manok ngon geuyue tagun manok saboh deungon rasa asam keueung. Na manok tagun asam keueung? Hah? Na? Ureueng droe na tagun? Oh, berarti kai gampông nyoe. Óh lheueh nyan khanduri manok asam keueung nyan até ka masak, geuyue khanduri keu aneuk nyang ubit-ubit. Kiban nyan Abiya? Meunyoe na manok neusie. Peue ka asam keueung, asam mamèh, asam peudah, masak tiga rasa lagèe lawét nyoe, terserah. Na geuyue nyan, meunyoe khanduri sabe geuyue. Tapi khanduri pantang, khanduri lheueh pantang meulahirkan, yak sie manok agam saboh beugöt raya, óh lheueh nyan beuwarna, beungon rasa kuah asam, pha ngon dada yak jok keu mablien, nyan bèk neupatéh peungeut. Nyan geuh nyan hawa geusie manok. Kiban cara Abiya tamanoe nifas? Hai meunyoe ka abéh darah neumanoe ju. Peue beutôi payah le bak 14? Peue beutôi payah le bak 14, bak atot atawa jan nyang abéh? Nyoe hana kuteupeu lôn. Hana meutuléh nyoe bak kitab lôn. Manoe nifas, manoe ban saboh badan, artinya manoe janabah. Manoe daripada hadas nifas. Kiban cara manoe daripada hadas nifas, nyan manoe lagèe manoe junub cit. Ha, nyoe na ureueng tanyong, peue beutôi payah ilèe bak 14 boh atot? Atot toh nyang geubileueng. Padum boh atot lé nyang mandum teubileueng tanoh. Berarti cok ié rhah singkée meunan. Óh lheueh nyan cok ié rhah nyoe teuma. Papa nyang na atot rhah inan-inan ilèe. Lagèe ureueng ka lagèe manyét ka kreueh tuleueng. Ha, lagèe biasa mantong. Hana, ya hana bèk tapeubrat-peubrat droe teuh. Mata ka geupeugah lé ureueng awai nyan bèk hana bantah, timun lahé ka ukeue ngon tem jak lé. Anu, ju ilée. Manoe sai bulut beulagée, manoe janabah nyan baru sah. Assalamualaikum, ya, meuseu tanyoe syok teuh bak ôk, keunong percikan ié hana suci, tapi syok teuh óh lheueh seumayang zuhur, kiban seumayang zuhur nyan. Meunyoe syok lheueh taseumayang, hana peue-peue. Tapi meunyoe teungoh tatueng seumayang syok, ataupun tanyoe mantong bak teumpat tueng seumayang, nyan keuraguan nyan geuturi seumayang balek. Ha, meunyoe ka lheueh seumayang, nyan geuanggab wéh weueh. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam. Idin teumanyong bacut, Abiya, pakiban muphom suluhul kadim. Ha, suluhul kadim. Ha. Suluhul kadim nyan istilah dalam ilmu tauhid. Suluhul kadim, arti suluhul salaha, peupatot kadim pada azali. Kudrah iradah na takluk. Takluk suluhi. Na suluhi kadim. Allah Ta'ala geuneuciptakan satu makhluk, tetapi mantong pada perencanaannya Allah. Dan sudah ada dalam kudrahnya Allah. Sebab antara kudrah dan iradah meunyoe bak Allah meusigoe. Kon lagée geutanyoe tareuncana ilée dudoe baru kuasa tapeubuet. Sesuatu yang sudah ada dalam ilmu Allah, itu namanya yang bidang makhluk. Artinya menjadikan sesuatu yang mungkin Allah Ta'ala jadikan. Ada istilah suluhi kadim. Peue makna? Lagée aneuëk geutanyoe nyang mungkin na, mungkin hana. Na ngon hana Allah Ta'ala nyang thée. Bak Allah Ta'ala ka geupeuteuntée. Aneuëk tanyoe keue agam peue inong, peue panyang, peue paneuk, peue putéh, peue mirah, peue itam, peue ijo, hana tanoh. Bak Allah Ta'ala ka lheueh na warna, nyang geukheun suluhi kadim. Ha. Watée lahé keunoe, ka meuteuntée peue keuh agam ataupun inong, nyan geukheun tanjizi hadis. Ha. Assalamualaikum, ya, kiban cara puasa ureuëng nyang istihadah. Ureuëng istihadah meunyoe teukeudi droeneuh ka itamong dalam darah istihadah, artinya ka di ateueh batasan suci, nyan droeneuh langsong neumanoe, lheueh manoe jak puasa. Man darah nyan hana piôh-piôh lé peugi, droeneuh neukira darah mantong, neukira darah haid lagée biasa. Nyang leubeh daripada darah haid nyan mandum payah puasa. Ha, meunan kira-kira nyang hana leungkap nyoe neutanyong keulayi dalam beuet, karena nyoe jeuem ka teulat, wallahu.